petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Worship hlasaknak kan vun thawk hlan ah khan kan hramthawknak caah Sia Philip nih thla a kan campiak lai. Thla kan cam hna lai. A kan sertu, a kan tlanhtu kan biakmi kan Pathian. Minung hi Bawipa a ṭha tiin na kan sermi kan si. Nangmah muisam kheng in na kan sermi kan si. Cu na kan sernak original kan sining te ah khan kan kir ṭhan khawh nakhnga na Fapa Jesuh Khrih thawngin Bawipa khamhnak na kan pek i cu lawng si lo na Thiang Thlarau in biatak pemh khawhnak zong na kan pek i cun chiat le ṭhat thleidan khawhnak zong thinlung na kan pek i cu chia le ṭha thleidan khawhnak thinlung in nifa nangmah muisam keng in a nungmi vawlei ah a tlonglengmi na kan siter i tuzaan caan zongah cu na biatak cu kan dihlak nih a thar in kan i pemh kan pemh ṭhan khawh nakhnga dingah na fapa a hmurka a thinlung a nunram kan nih caah thluachuah bantuk van kan hman tak ṭhan hram ko. Mah tein lung ai thleng khomi kan si zia, mah tein a ṭha lei ai thim khomi kan si zia kan pemh chinchin khawh nakhnga na Thiang Thlarau in kan dihlak thluachuah kan pek piak ṭhan hram ko tiah kan caan le kan nunnak kan caan a tangmi vialte na kut thiang kan in chanh ṭhan. Thihnak a tei tho ṭhanmi Nazareth Jesuh Khrih min sin lunglawm tein thla kan cam pa kan Pathian. Amen. Atu caan ahcun Pathian thangṭhat ṭi dingah kan zapi te dir ding kan sawm hna. Nang le kei misual kanmah caah a nunnak le a thisen pek kan vailam cungah thihnak a tuartu Bawi Jesuh a kan thihpiaknak thawngin Pathian nih thiam a kan coter i fa sinak ah a kan cohlan. Cun caan zongah kan zapi tein kan thinlung dihlak in kan pawngkam ruat loin khin kan thinlung dihlak tein ningzak ahohmanh ningzak lo tein khin mu kan dihlak tein thinlung tak tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm ṭhan hna. Jesu Roma. Pahnihnak ah dawtnak timi hla in Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai i zeitluk kan sual i kan tlau cuahmah ko lio zongah khin kan sualnak nakin a ngan deuhmi a vel a vel in a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak ruat bu tein thinlung tak tein sa ṭi ṭhan ding kan sawm hna. Bawipa dawtmi u le nau hna. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak i cang. Na sualnak zeitluk tam Sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dongh ni nei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu atu rak ding ca, khamtu Bawi nih an ngah lo. Misual nang le kei aiawh ah vailam ah thihnak a Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak kan tuar. Kan sualnak leiba a Kan sualnak leiba a chammi nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu pa dawtnak a si. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak dong thiam lo Bawipa. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biakam le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an bu ahcun an tuk an nel, an tleih i thong ah an khumh. Jesuh nih misual a kawl i a hmuhmi cu a sual a ngaihthiam a thilri Zungzal nunnak ro pe. Nunnak ro a pe. Dawtnak. Dawtnak. A dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih hlawtmi unau. Hringtu nupa u le nau nih hlawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih an hlaw lo, atu tiangin an hngah ko. Phuhrunnak zeihmanh ngei loin dawtu Bawipa cu pan cang. An pawm an lawm lai a dawtnak vel in na khamhtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a Dawtnak si. dong thiam lo Bawipa dawtnak. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu Vawlei sem lanung lianngan bik Bawi Pennak cung sang bik a zik ngeitu khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu na lianngannak minung ta kho si lo. Vailam thing cungah an khenh chih. Vailam thing cungah an khenh chih. Kan caan a thi. Dawtmi na rak si, Rose pangpar bang lei ah lam chih. Misual na dawt, a zawn na ruah, cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu vawlei sem lanung lianngan bik bawi. Dawtnak cung sang bik a zik ngeitu khuaruahhar thil vialte hna an sem hna nih rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khenh chih. Vailam thing cungah an khenh chih. Ka caan a thi, hlawtmi na rak si. Rose pangpar bang lei ah lam chih. Misual na dawt, a zawn na ruah. Vailam thing cungah an khenh chih. Vailam thing cungah an khenh chih. Ka caan a thi, hlawtmi na rak si. Rose pangpar bang lei ah lam chih. Misual na dawt, a zawn na ruah. Cungnung bik. Rose pangpar bang. Rose pangpar bang lei ah lam chih. Misual na dawt, A zawn na ruah. A zawn na ruah. Cungnung bik. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan ngei loin kei caah si. Dawtnak Pathian. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pek khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A dih a dong ti um lo. A dih a dong ti um lo. Na kan dawtnak hram um lo. Na kan dawtnak hram A ruang um lo. A ruang um lo. Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk khawh lo. Fimthiamnak in hngal khawh lo. Man pek khawh lo. Bawipa na kan dawtnak. A dih a dong ti um lo. A dih a dong ti um lo. Na kan dawtnak hram um lo. A ruang um lo. Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan ngei loin kei caah si. Dawtnak Pathian. Duhnak dawtnak hla sak ding tampi um ko hmanh. Sihmanhsehlaw na dawtnak la kei caah sungmi Biadawh bia ṭha tampi biadawh bia ṭha tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, a thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si. Dawtnak Pathian. Bawipa nih sunpar le ngannak vialte co ko seh kan dihlak kan ṭhut hna lai. Nan paw khim cio maw? Tuzan lei kha cu sa kan i meh lo nan ti na kha sau tuk cang le hika zawn usang te nih a van chawnh hna le arsa bang a kan pek ko kha nan lunghmuih ko lo maw? Si ani hnu cu sa lawng te a ra thluahmah cang lai. Sile thawngthanh ding te tlawmpal te kan neih cang ti thawngthanhnak te ka van peh ta ko lai i tu tu chun i kan pastor pa zong nih a van thenh cha khan tuni tiang minung ai tel khomi hi 178 bak kan si. CMC camping kan tuah minung kan tam cem si ti si ca khan kan zapi cu vai van pek ta hna usih. Si lunglawmhnak tampi kan nei. Nizan ah khan te hika zon CE cawnnak khan te ah khin kan fale lente ni celh i tuang i kan phah piakmi pher te kha aho dek nih nan lak sual rua mah te kha nan ala sual tu nan um sual si ah khan cun CE committee sin ah khin rak kan pek piak ṭhan u law tiah kan in nawl hna. Cun nizan kha te zaangfahnak tein atu hi cu Pathian bia ngeih Pathian thangṭhatnak kan rat bantuk khan zan hi 12 hnu cun a leng a leng ah chuak ti lo ti a si khawh cun 11 hin cun a leng ah chuak hram ti hlah law tiah kan in nawl hna. Hika zawn lam nan van hmuh cha khin nan san piuh te khan nan thliat sual le te kha te kha zaangfahnak tein a si ka si ko ti ai hngalmi te nih khan cun thenh khawh piak kha rak kan zuam law tiah kan in nawl hna. Ya tiah cun hika zawn cu Pathian thangṭhatnak hmun ah kan rak hlanmi si bantuk khan Kawlram mi a hlang hmasat cemtu kan si bantukin kanmah nih hnu caah khan a ṭhat lo sual lai caah khan te hika zawn te kan hnawm te kha kamah keimah a si ko ti ai theimi te nih khan cu zaangfahnak tein mi hmuh lo kar te ah rak kan thenh piak u law tiah kan in nawl hna. Cun tuzan cawnnak a dih hin mino le kan sia cawnpiaktu sia pa kha tonnak kan nei lai hika zawn ten biaruahnak kan nei lai caah khan mino a simi vialte kha cu cawnnak a dih in rak kan tantak piak u law tiah kan in sawm hna. Cu khawh cun ka zawn a dih ṭhiamṭhiam khan chu committee te kha te meeting pakhat te herh ngaimi ceih ding kan neih caah khan chu committee kha khi ka zawn CE cawnnak room ah khin meeting kan ngei ta lai timi te kha thawngthenh ta ka duh. Sei tampi kai lawm. Kanmah pahnih kha i chan lengmang kan si i a ruah zia kan thiam hram u ti kha hun chim kan duhmi a si. Kan i lawmhnak hi aho paoh nih chim le rel kha kan duh ciomi a si. Hika ah praise worship a kan hruaitu kan fale kan hawile nan cungah kan i lawm. Tuzan caan tiang zong thinlung thatho tein Pathian bia ngaih ah amah thangṭhat ah hika hmun te kan in hmuh hna tikah hin kan i lawm khun. Hika ah hika hnulei cun kan hmuh lo tikah khan hika kan siapa nih a lut a chuakmi vialte zong kha a kan hmuh dih. Khi thinlung biatak te khan duhnak thinlung tak te he khan ngaih khawh i zuam u law ti kha zaangfah nawn kan duhmi hna a si. Atu caan ah cun Pathian hlathiang kan ngaiṭi hna lai. Hika ah Pi Nuai Sandi U nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiak lai. Peibeknak in sawm hna u sih. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik min thiang thangṭhat ko seh. Tuzan caan ah nifatin te rian ka ṭuannak ah thazaang kai lakmi te zarhkhat chung ka nunnak ah tika kan rat hlan ah khan thazaang kai lak tukmi hla te kha tuzan ah hin ka aw ka hrawm a pit pah ko nan ka thlilh lo bu pin ka van i ot le palh sualnak vei sual ma cun ka ngaithiam u law thazaang la ṭi ve ding kan sawm hna. A bia kha rang pah caah khan ṭha tein rak ngai te u ti kha van in sawm hna ka lawm. Tlawmpal te ka than piak te. Kan hal ning bangin na tuah khawh ka hngal. Kanan khua nupi ṭhitnak puai ah ti thiang cu mitsur zu na canter bang hi a kuaimi thinlung na dam khawh ka hngal. Mary le Martha an mitthli tlak na hmuh i Lazaru na thawhter bang. Siseh zumhtlak salṭha cuap man hneksaknak nih a ngaihchia dihlak ah kalpi. Bawipa nang ca zumhtlak ka si hngalnak dingah hi hneksaknak ka ton si ahcun. Olive kung zong tlai loin um hmanseh, kawm chungah saṭil zong um la hmanseh, Bawipa nang ahcun ka lawm zungzal ko lai, na velngeihnak ruat i. Thaizing kan nunnak khua na khan ka hngal. Vanva min chim le rel thiam lo langak mang nih Elijah na cawm bang zumnak me bik man nih tlang ṭhial khawhnak a ngei. Kum 12 thi chuak nu na puan ki tong nakin damnak tling a hmuh bang. Siseh nunnem Joseph man nih hlawt a tong i a tuah lo sualnak bu in thong an khuk. Siseh kei ca zumtla na si hngalnak dingah hi hneksaknak ka ton si ahcun. Olive kung zong tlai loin um hmanseh, kawm chung. Zeidang ah saṭil zong um hlah hmanhseh, Bawipa nang ahcun ka lawm zungzal ko lai. Na velngeihnak ruat in ka halmi le ka hmuhmi dang hmanhseh, ka tonmi le ka tonmi khat lo hmanhseh, Bawipa nang ahcun ka lawm zungzal ko lai. Na velngeihnak ruat in thil pakhat te ruang na sin phunzai ning ka ti ah, thonghra leng a ṭhatnak chim le phuan cawk lo ka ngei. Zungzal nunnak ram ah nang he lenṭinak ding ah hi hneksaknak ka ton ahcun, olive kung zong tlai loin um hmanhseh, kawm chungah saṭil zong um hlah hmanhseh, Bawipa nang ahcun ka lawm zungzal ko lai. Na zaangfahnak ruat in ka halmi le ka hmuhmi dang hmanhseh, ka halmi le ka tonmi khat lo hmanhseh, Bawipa nang ahcun ka lawm zungzal ko lai. Na velngeihnak ruat in zumhtlak na sinak ruat in. Bawipa nih sunparnak dihlak co ko seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Kan Khrihfabu ah bochanmi hna Pathian nih a hmanmi thluachuahnak a pekmi awzai atutan ah hika hmun ah tampi kan ra kho hna. Nan aw nan zai nan nunnak Pathian tu nih in hmang chin ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tu caan ah cun thawngṭha kan ngaihnak caan a si lai. Lunglawmhnak hi a dih tiang thaizing hun chim hmanh khi ka ngang kho ti lo. Nan pastor pakhat dirhmun in atutan ni thawngṭha kan ngeihmi hi ka lawm tuk ti kha keimah nih ka hun chim duhmi a si. Pastor kha hawikom tete kan ṭuannak siseh, kan khual kan tlawnnak ah siseh thawngṭha tampi kan ngai. I camping zong voi tampi a tuah balmi ke Khrihfabu min in kan tuahnak ah pastor te hawikom ṭha tampi an bia an aw aan kan ngaih tawn. Atutan ah ka khuaruah zong a har i Pathian sinah thla kan rak cammi hi kanmah ca hrimhrim a si ko ti khi hun langhter ka duh ko. Zanzan nizan in thawngṭha a kan chimh a kan cawnpiakmi ka ngaih tikah zeitluk in dah dawtnak a kan ngeih ti kha a lang. Hei chim ko ahcun evangelist tampi, pastor tampi he aa hmu cangmi rian ṭuannak ah an aw an tampi a ngai cangmi kan si. Camping an kan tuah tikah zarhkhat chung kan tuah i nihnih nithum nili ninga nili tiang hrawng khi an kan chim i ni zarh teni hrawng i a phi va chuah ding khi voi tampi an kan chimh lengmang. Cu tikah nikhat nihnih hrawng kha zeimaw zeimaw capo maw zeimaw an ti caan khi a dih i nikhat nihnih ah i fian ding bia khi a tlawm ngaingai. Ningani lei zarhtani lei zarhpani lei fian phun khin assignment a kan pek lengmang. A caan ah cun zarhtani hrawng kan phan ah khin kan chim manh lo kan chim dingmi hi a tampi tiah an kan ti i a rannak in an kan chimh i cuticun thinlung mawlmok nawn khin voi tampi hi camping crusade hi kan dih tawn. Atu cu suimilam pahnih bak chung khamhnak kong a chim i fiang lak bak in a kan chimh i ka khuaruah zong har. Atu tan hi a ngaimi zeitluk khin dah Pathian thluachuah a si ti kha nan hmuh cio lai. Hi bantuk thawngṭha hi nan ngai bal tuk lai ti ka zum lo. Topic pakhat suimilam pahnih pathum a kan cawnpiakmi ah fiang tein chiahtami zong a um lo. Thinlung dawtnak taktak in khatlei cun tam caan tampi cu tlawmpal a sang pahmi a cawng pahmi kan sawm tikah pingia piah khi a um tawn. Asinain atutan cu zeihmanh kha a dihlak in kan lung a fian tawk chiahtami um loin a caan chungah fiang tein a kan chimh tikah hin thaizing i lunglawmhnak hun chim zong khi ka ngang kho ti lo. Tuzaan hin lunglawmhnak hi tam tak tuk hi ka thinlung ah hin um i kan i lawm tuk kan i lawm tuk ti kha hun chim kan duhmi a si. Ka chim duhnak cu zan khat te a ngaimi kan ca zongah a ṭha. Hnulei i na theih chinchin khi cu a ṭha tuk na tein a kan chimhmi topic le tlangtar hi zan khat kan ngeih zongah thaizing kan ngeih rih zongah khin kan i thok ṭhan zongah khin cucu kan caah hin man a ngei tukmi a si ti hi ka hmuhtonmi chungah kaa lawmhnak a sunlawinak kha ka lawm tuk pastor hika ah dirhmun in keimah nih ka zohkhenh khawh lomi Pathian bia in ka cawm khawh lomi tutan ah hi bantuk Pathian bia kan hun theih tikah hin a sunglawi tuk hringhran ko. Zeitluk in dah dawtnak a kan ngeih, sernak an kan ngeih ti kha keimah nih ka hmuhmi a si. Dang zong nih tampi nan hmuh lai, kan pastor te zong nih tampi nan hmuh lai i cucu thinlung tak tein kan i lawm ti kha tuzaan caan ah hun chim ka duhmi a si. Ka bia a sau ka ngaithiam u law tu caan ah cun siapa nih a rem a ṭha ti ningin Pathian bia a kan ruah ṭhannak si lai. Peibeknak kan sawm hna u sih. Mi caan ṭha Bawipa nih kan zaangfak kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Atu hi zan thumnak ko lo maw kha kan phan ni zan i rel chih ahcun zan thumnak si cang i zan thumnak chung Bawipa nih lam a kan hruai khuaruahhar in thluachuah a kan pek. Cun minung tampi nan nunnak ah Pathian bia nih fimnak le nunthlennak lei ah zeitluk in dah kan herh zia kan sining tete tampi a van langhter ko lai tiah zumhnak ruahchannak ka nei. Siacun caan cawnnak kan van lut ko lai i Johan group khoi karan tlau hoi. Salai lo cu. Johan group kut thlir tuah. Oh, nan ṭhut dan tu kha nan i thleng. Okay. Siseh, a lai hi tlawmpal nan ṭih pah hlah maw? Cucu thaizing i cu hmai bik ah kan ṭhu nan ṭhu cang lai maw? Oh, aircon ti a kik deuh le. Okay, okay. Homework kan pek ko kha nan cinken ma? Khoika zawn tar a si? Rom ngan nga foite ko nan thiam ma? Alright, sile Bible group in kal ṭhan lai maw? Zapi te rel ṭi lai maw? Itin? Oh, Bible group tiah ka theih. Caan cu caan tampi an ngei ko i mizan kha cu ka van dir til le a vai deuh lo. Sia cu ka uar bikmi group Johan group kha hmai rak chuah ta law. Kha come on hurry up. Johan group hmai kan van tlar law. Nu kha hmai bik, pa kha tlar hnihnak, tlar hnih nan dir ahcun nan za pah ko lai. Pi le van hoih law, an thiam le thiam lo zoh tuah usih law. Pasei zat nih dah chim khawh lo dimi tlaih khawh von zuam usih law. Ka le zong nga ko hi dua thu du lai sa ko le na hi ka. Nan muh dih maw an mui? Mu lo ti a ngah deuh lo ai thumi pawl an um an ti. Asama ka van rem piak ta lai maw? Kan u le khi ka deuh te kha van tuah pe ko tlawmpa te tlar hnih lawng si ko seh nan ni ka nan i thuah deuh rua kalak te ah ah cutin si ko seh law okay kha kha eh khi ka sir deuh te ah ah siseh nan i manh dah cun van rel ko one two three go. Wow, thank you Johan Group. An thiam ko lo maw? Alright, a chang tu ah Mark Group hoi ko seh. Come on Mark. Mah din Luke si te lai maw Luke? Rau lai lo, minute panga hmanh rau lai lo, chikat te si. Tlar thum in van dir te ko law. Oh. Kha a nu le pawl kha a sir deuh te ah khan von in vai lo ko. Nan hmu dih maw? An lang maw? Kha a nu le phuai pawl kha a sir deuh ah von dir ṭhan. A nu le phuai pawl. Thu ai timi vialte ngah lo. Siseh, nan i manh ahcun one, two, three, go. Ah, good job. Zeizat dah a chim khawh lomi nan tlaih manh? Pahnih eh? Okay, ka look. All right. Nan i mat ahcun one, two, three, go. Thank you. Pasei dah nan tlaih mat? Panga e. Alright, Mathai. Kha Mathai group. Vun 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 dirpi ve ko. An tom ngai ve ko hi Mathai zong. Okay. Kha nan i mat ahcun one, two, three, go. Ah, nan thiam tuk ah. How, how te group dah an thiam bik? How eh? Tuzan cu mak pek a har ngai. Keimah lawng nih ka pek kho bak lo. Nain a thiam bik cu ka thim kho lo nain a thiam lo bik cu ka thim khawh. Mah cucu Mark group hi nan sin ka thei. A dang pathum ka cu nan thiam pang ngo di le Pakhatnak thim ding ah von har ngai. Kai lawm, Pathian bia cinken khawh ding in nan von i zuam i tutan khem ca lawng si lo in hmailei ca tiang ah maybe hmailei ah kan tong ṭhan si kan hal ṭhan te lai. Tuhnu kum zeizat cu thei hlah maw? Le Bawipa nih chim bang ah ahohmah kan mah ca lawng kan nung lo, ahohmah mah ca lawng kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa ca kan nun, kan thi ahcun Bawipa ca kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, aho ta kan si? Bawipa ta kan si. Bawipa caah nung ding kan si. Tuchun cu lungthin kong tam nawn tein kan cawngṭi hna i cu chungin tlawmpal ka van char ṭhan si ahcun kan dihlak hi kan thinlung hi kan ruahnak leng tiang in a rak thuk deuh. Kan lungthin mah le mah hmanh kan lungput hi mah tein man hngalh khawh a rak si lo. Aca hin lungzawnnak kan dihlak in mental issue a ngeimi lawngte kan si dih. An kan zawtpimi, kan buaipimi le kan tlaihchanmi tu kha ai dang bia kha a si. Cu chungin ai khahmi cu Pathian nakin taksa duhnak le vawlei thil pawl deuh khi kan rak buaipi deuh timi ai fiang. Cucu nih cun a kan zualter chin chin i cancer zawtnak bantuk in duhsah duhsah tein Bawipa he a kan hlatter. Mah caah kha bantuk in tlau len thai zawt thai dingah Pathian nih a kan siang lo. Cucaah kan lungthin ṭha tein i veng dingah kan cawngṭi ṭhan. Zeizong vialte hi Pathian va puh dih ding a si lo. Pathian nih amah Pathian rian Pathian nih a tuah hnga dingmi a um i kanmah minung nih kan tuah hnga dingmi a um ve. Tahchunhnak, Pathian leikap in a kan khamh, kanmah minung leikap in a kan pekmi zungzal nunnak khamnak cu kan zumhmi kan cohlan a herh. Zum duh lo, cohlan duh lo ahcun zeitin hmanh in a sunparnak zungzal nunnak pek khawh a si ti lo. Cucaah kan khamnak kan cohlan a herh. Kanmah minung leikap in thla kan cam lai, kan thlacamnak kha Bawipa leikap in a kan lehpiak lai. Cun Bible rel minung nih kan rel lai, kan relmi kha Pathian nih a kan pemhter lai. Amah le rian te a um ka ti duhnak. Zeipaoh te Bawipa nih Bawipa nih va ti awk a ṭha lo. Cu ve bantukin zeipaoh te kanmah minung tuahsernak lawng te ti awk zong a ṭha lo. Na rian na ṭuan ahcun nai ralring dingmi naa ralring ahcun Pathian leikap in cun a rian a tlolh bal lai lo. A biakam ning tein na nun ah lam an hruai lai, thluachuahnak an in pek lai. Cu thluachuahnak he pehtlaih zongah tuzan ah lungthin he ai tlai ṭhiamṭhiammi kong kan cawng ṭih ko lai. Cun tuchun ni kan cawnmi zanlei deuh kan cawnmi mah ruangah kanmah leikap in kan tuah a herhmi kan thinlung veng a herhnak he pehtlaih in thinlung veng lungthin veng a herhnak a ruang cu na nunnak lam an hruaitu taktak cu na lungthin a si caah veng a herh. Cun duhthimnak vialte siseh, kan lungthin nih biachahnak vialte a tuahtu zong kan thinlung a si. Khrih hnu ka zulh lai maw, zulh lai lo, a bia ka ngai lai maw, ngai lai lo, ka cohlan lai maw, cohlan lai lo, Bawipa caah ka nung lai maw, nung lai lo, ka pum kai pe lai maw, pe lai lo ti bantuk biachahtu zong cu kan thinlung a si caah kan lungthin veng a herhnak cu a si. Cu lawng hmanh a si lo, kan thinlung hi thlarau raldohnak ca i celhtualpi a si kan ti lai cu. Tukforhnak a hram thoknak zong lungthin a si. Sualnak a hram thoknak zong thinlung a si. Tuchun ah ka van relpi manh lomi pakhat a um i cucu minung a thurhnawmtertu cu a leng in a rak lutmi a si lo, lungthin chung in ai thokmi, a chuakmi an si. Zerngeihnak, hakaunak, nu le pa sualnak tuahtu te hna, inn puannak, inn tainak te hna, lungpuamnak te hna ti bantuk pawl maw, kha vialte kha chunglei lungthin in a rami a si i minung an kan thurhnawmtertu a si. Cucaah kan lungthin kan i veng a herh. Taksa duhnak le thlarau duhnak ai painak zong cu kan thinlung a si. Kan thlarau nih cun Pathian nawl ngai a duh. Taksa nih cun nawl ngaih loin taksa minung si bantukin nun hlun vawlei duhnak lawki mi pawl duh ningin nun a duh. Cu lio ah nang na lungthin in aho lei dah na ṭang te lai? Na taksa duhnak le hoih in maw na ṭan lai? Silole thlarau duhnak lei deuh ah maw na lungthin nai pe deuh lai timi kha na lungthin na veng a herhnak a si. Mah caah lungthin veng ningcang cu ka van in pe rih lo, tha chun lei deuh ka van pe lai i hi he pehtlai zong in ralring a herhmi thluachuahnak kong he pehtlai in tuzan ah kan cawngṭi lai i atutan in kan cawnmi vialte hi ai tlai dihmi lawng te a si lai. Hi vialte nih ai tinhmi cu Bawipa duhning in na nun ai thlen khawhnak caah khan a si i cun Pathian duhning in kan nun ai thlen tikah zei bantuk nun zia dah kan ngeih te lai ti zong tuzan ah ka vun langhter te lai. Sile hau cio paoh nih cun Pathian kan zumh ahcun thluachuah kan co lai. A nawl kan ngai ahcun thluachuah kan co lai tiah thluachuah co a duhmi lawngte kan si dih. Hi thluachuahnak he pehtlai in na theih a herhmi le nai ralring a herhmi pawl na lungthin he pehtlai zong ah a si caah kan cawngṭi lai i Pathian nih thluachuah a pek. Zeizong vialte Pathian sin i ai thawkmi a si. Van le vawlei amah nih a ser. Cun kan eimi le thingthei vialte, saram phunkip vialte siseh, nikhua siseh, vawlei cung i sui le ngun vialte zong Pathian in sermi lawngte a si. Minung zong amah nih kan ser i amah nih thluachuah a pek i cun tefa karhchinnak ah thluachuah a kan pek i nihin ah a kan khamh. Cu a kan khamnak a dawtnak kan theih chin nakhnga thlarau a rong thlah i vawlei cungah zumtu kan karh chinchin i Khrih zultu an tam chinchin. Cucaah Khrihfabu a um, nanmah nangmah zong kanmah zong cu Khrihfabu Pathian thluachuah pekmi chungkhar ahcun kanmah le tawk cio in thluachuahnak kan co dih. Thluachuah hmuh duh lomi ahohmanh kan um lo. Kan dihlak in thluachuah co duh ah cu ruahchannak in a nawl ngaih kan i tim, a hnu zulh kan tim, Khrih hnu zulh kan i tim. Cun Pathian thluachuah co duh ruangah pe Pathian a rian zongah tel kan i timmi cu a si. Sile thluachuah he pehtlai in na theih a herhmi nai ralring a haumi zei pawl dah a si timi kan cawng ṭi lai. Pathian in minung hi thluachuah a kan pek tikah kei nih cun theih fiang fawinak dingah phun li in ka ṭhen. Cucu khui si enter. Alright. Pathian nih thluachuah phun li a kan pek. Pakhatnak thlarau ca i thluachuah tiah khin ka ti. Pahnihnak cu thinlung ca i thluachuah. A phun thumnak cu taksa ca thluachuah. A donghnak bik a phun linak tu cu nunnak nei lo thilri thluachuah tiah khan phun li in ka vun ṭhen. Tahchunhnak cu nunnak ngei lo thilri thluachuah tiah hi chawva, thilri, sui le ngun, tangka, inn, motor, phone, computer ti bantuk ta nunnak ngei lo paohpaoh cu bantuk in thluachuahnak phun li Bawipa nih a kan pek. Ṭhen khawh a si. Khanak in zei kan ti lai, a fawi zong in a bi zong in von i ṭhen ṭhan ding a si ahcun thlarau ca thluachuah tiin le taksa ca i thluachuah ti zong in khan ṭhen khawh a si. Hi thluachuah kong he pehtlai in phun li a kan pekmi ah phundang deuh in ka ṭhen ṭhan i ka hmuh fiangmi cu thleidan lomi thluachuah timi le zapi ca i thleidan lomi general grace ti khin a ngah. Cun a mi fa taktak a nawl a ngaimi hna ca lawng i a chiahpiakmi thluachuah tiah phunhnih in a um ṭhan. Thleidan lomi thluachuah phun na fiangnak ding caah hitihin ka van chim lai i kan cawnpiak hmasa ta lai. Matthai a ngan panga relnak 45 kha van rel ṭi tuah usih law van kau, van kau ta usih. Matthai a ngan panga relnak 45 ah Matthai ngan panga relnak 45 nan hmuh maw? Siahcun rel ṭi usih. Cuticun vancung khua i a ummi nan pa fale nan si lai. Anih nih cun a ṭhami he a ṭha lomi he an cungah a ni kha a tlangter i ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he an cungah a ruah kha a surter. Zoh law, miṭha he miṭhalo he an dihlak cungah a ni a tlangter, a ruah a surter a ti. Cu nih a langmi cu mi kip kha thluachuah a pe tinak a si. Mah caah mi kip caah thleidan bak lomi thluachuahnak phun tiah a um. Atu i ni a chuakmi hi kanmah zumtu ca lawng si lo, vawlei mi thilnung vialte caah a pek. Ruah kan herh bak ko minung nih vawlei nih kan cinmi nih ruah herh bak thilnung vialte nih. Cu ruah cu zumtu Khrihfa ca lawng i a pekmi a si lo. Kan dihlak caah khin a si. Hiti zong ka chimh ah hin na von fiang lai. Pathian nih thil thil zeizong vialte a ser dih nu ah system pakhat ti cu ka van ti lai lo i ai tinh ning in thil a ser ning in zeizong vialte a kal. Tahchunhnak Genesis ngan pakhat na rel ahcun vawlei um seh a ti i vawlei ah cang. Cu vawlei ah thingkung um seh a ti i thingkung a cang. Cu thingkung i thlaici theitlai kan ti lai cu cu theitlai nih vawlei ah a tlak ṭhan lai i vawlei dah a ei lai, ti a dawp lai i thingkung dang kheu ṭhannak ding ca ka ti lai cu theitlai dang a tlai ṭhan khawh ding tiang in Pathian nih a rak i timhcia dih. Cun Adam le Eve kha tlak in a ser i Adam kha sorry tlak in a ser i hnar in nunnak thaw a chem minung ah a cang. Cu hnu ah a hnakruh a lak bawmchantu dingah a nupi ka ti lai cu Eve minu a serpiak. An pahnih in a ser dih hnu ah Pathian nih vawleicung khuazakip ah tefa tampi ngei hna u law vawlei khah dih u. Sermi thil vialte cungah, saram vialte cungah nawlngeihnak kan pek, uknak kan pek, tei hna u, tampi tefa ngei hna u, vawlei khahter hna u, tiin thluachuahnak a pek tiah Genesis ngan pakhat relnak 27 28 ah kan hmuh khawh. Cu nih a langmi cu tefa nau hrin ding in Pathian nih a rak i timhpiak cia timi kha Pathian tinhmi chungah a um. Ka point cu Pathian nih Adam a ser bantuk in tlak a lak i minung a dang kha ser chap ding in khan tlak in ser chap ding in ai tinhmi a si lo ti kha ka langhter duhmi a si. Nu le pa umṭinak thawngin tefa ngeih khawh ding in system tinhmi a tuahnak ai amah fimnak in ai tinhmi cu a si. Cucaah nu le pa an umṭinak thawngin nau an pawi minung a karh chinchin. Cucu Pathian tinhmi a si. A ser chap ti lo ka ti lai cu. Minung lawng si lo, saram vialte zong, thingkung, thlaici, zeizong vialte zong khi amah Pathian serning le tinhning tein a kal dih. Cucaah saram pawl hi von zoh law, zu le va hmanh kha lo an thlo lo ti ko seh, lei an ngei lo, fangbuk an nei lo nain Pathian nih rawl loin a chiah bal lo tiah amah Bawipa nih a ti. Cu bia kan ruah tikah vate, zute kha rawl a lak i Pathian nih a ka in tuhpiak phun in thluachuah a pekmi a si lo. Tahchunhnak pakhat Bible ah ai telmi hngerhte khi zoh tuah u a ti. Phungthluk bia a ngan paruk relnak paruk in pahra kar ah maw mizaang thu pa mithathut pa zeitik tiang in na tha thut rih lai a ti. Hngerhte khi zoh law fimnak va i lak tuah. Cawnpiaktu saya an nei lo nain ṭhal caah rawl khon an thiam a ti. Hngerhte hi an mak tuk cu. Scientist pawl nih a phunphun in khin khi research an tuah hi a ṭhawng zong an ṭhawng. Anmah nakin a let tam tak a ritmi zong an cawi khawh. An lung zong a rual. Animal Discovery Channel na zoh ahcun atu YouTube bai lo ah a hlan ah ka zoh balmi cu Netflix dah khan a si. Hngerhte vawlei kan ti lai cu vawlei tang i hngerhte pawl inn an sakmi pi kha zeitindah video an van zaih cu ka thei ve lo. A fate an sawh lai cu paih bantuk te a rak mak tu a rak ropui tu a ngan khawh ning hi hngerhte khi freeway hna an nei cu. Sak te si lunak lei chuahnak lei rawl rak luhtirnak lam emergency kalnak anmah le ve lo te an thei dih ti bia ka khan man an i chawnh no cu hngerhte cu. Cu bantukin an siangpahrang nu nih a tittinnak ding ca hmunhma vialte zong an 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 tuah piak dih rawl an kawl piak dih ah an lung a rual ning le rian an tuan an teimak ning le kha vialte kha Hngerhte ca Pathian nih kha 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 hngerhte kha rawl lak ti a pekmi si lo. Rawl kawl khawhnak ding i hngalhnak fimnak a pek Pathian nih. A ngerhte ca bak ah khan a hleice in a zohkhenh i a pekmi phun in a tuahmi si lo tiah ka chim duh. Zo law, Laitlang ah ar zuah balmi nan thei ko la, ar ngeih balmi nan. Arpi nin arti a ti i a von bok i a von kheu, a von keuh. Keuh si ko lo maw? Arte a von keuh hnu ah khan cu a keuh ka hrawng ah cun arpi cu a hrang bak ko kha. Mupi a ra zongah a ṭih bak lo i a zuang hnawh i a fa arte kha zei ka ti lai a huhphen ka ti lai maw khi protection a tuah. Cucu na cawnpiakmi si lo. Kha na fa a van keuh tikah hin na zohkhenh lai i na huhphen lai ti ahohmanh in an chim lo na automatic bakin arpi nih hngalhnak a nei. Ka bantukin saram kip an dihlak in Pathian serning tein hngalhnak, fimnak, anmah le tawk te ka ti duhnak, an siseh a ti ning tein saram vialte kha an si dih. Cucu Pathian in pekmi thluachuahnak a thil ser a si. A ser chap in every second kan ti lai cu Pathian in zohkhan in rawl pek in thluachuah pek pungsan in a tuahmi si lo. Ka lawhtir ngai na von fiannak ding caah zei her ah ka lawhtir ti ahcun hi phone hi von zoh la zei bantuk thil von si pek ka computer zong phone zong maw company nih phone an sel i system an rawn dih hika chungah ma cu phone cu na kut chungah a phan. Cu tikah an ser ning in a chung i a ummi vialte cu na hman khawh dih ko. Cuka phone call na duh, cutin tuah na duh tikah phone a sertu pawl nih an in tuahpiakmi si ti lo. A um ciami system nih khin an ser ning tein rian a tuan cang. A chungah a mak tukmi thil tampi a um rih. Kanmah nih kan hngalh lomi, kan hngalh rih lomi pawl a tang a dang tampi a tang rih. Atu cu AI chan a von phan cang ko. AI le bang cu cheukhat upa deuh a zei dah si ti man theih lo men tam tuk rih a hmang cu chim hlah mu. Cuticun khuaruahhar bak si. Kan Laimi nih a tlangpi kan theihmi cu phone chawnh, cakuat, email, YouTube, Facebook, IG, Snapchat, TikTok ti hrawnghrang, Viber, Messenger, calendar, nazi, alarm. Cu bantuk ca hrawnghrang lawng khi kan hmanmi, kan theihmi zat te lawng kha a kan ṭhahnempi. Atu i na tlaihmi na phone hi na hngalhmi zat te lawng kha rian a ṭuanmi si lo. Khannak in a dang tampi tuah khawhmi a um rih. A um rih i cucaah khin nain kan theih lo caah maw kan theihmi zat te lawng a kan ṭhahnempi. Cucaah ka ruah le ni tlawmpal upa deuh pawl nih phone ṭha nan tlaihmi cu tlawmpal cu a paam deuh. Si cu cuti ngaingai pi an hlawkpi phone lo i hoi dang phone thar cawk na hei cawk ve lengmang le a paam tuk. Cunak sa in cun iPhone 9 10 hrawng 9 cu um lo i iPhone 10 hrawng te kha hoi mang law tor chin hrawng maw hoi mang law phone a hmangmi ka ti bia maw a zapa ko cu lo a thar chuakmi popo kha upgrade tu ai tim pah lengmang ve le hei cawk ve le manthlak hrawng hrang ca men ah le tuna ka chimmi ca hrawng ah khin a von pam deuh ko a hau lo ka ti duhnak cu si lem lo tangka na nei ca na cawng mi cu it's okay ka point cu na hngalhmi zat te lawng kha na theihmi zat te lawng kha na hmang i an ṭhahnempi nain na kut ah a um nain cu zat te lawng kha ai tel tinak si lo kha nakin a dang tampi tuah khawhmi a um rih. A thei hngalmi nih an cawn piak i si lo le nangmah te YouTube hna na kawl i na cawng si ahcun pakhat na theih deuh ah pakhat an ṭhahnempi te lai, pahnih na theih deuh ah pahnih an ṭhahnempi te ko lai. Cuticun a si i kha bantukin Pathian zong nih vawlei cung ah a pek ciami thluachuahnak pawl kha Kawl holh in cun mati du caw tuah ti du phaw sa an ti i a si. A dang phun kan kan van chim ahcun Pathian nih hin hi vawlei chungah sui le ngun pawl zong a ser chih ko. A um ciami a si. Cu a um ciami sui kha a kawlmi nih a ṭuanmi nih cun an hmuh. A kawl ve lomi le ṭuan ve lomi cu an hmuh lo. Mah caah hi a tanglei number biak le biak lo ai sai lo. A pek ciami thluachuah cu teimak tein rian a ṭuanmi nih cun an hmuh khawh. Adam sinah Pathian nih fimnak a pek. A serka ah puitling in a sermi a si. Adam a fim tuk, Cu fimnak in saram hmin vialte hmin a pek. Mah cu fimnak cu nihin ni tiangin minung hna nih Pathian pekmi fimnak hmangin vanlawng hna an ser. Cu fimnak in electric mei hna an ser. Cu fimnak in hi inn ṭhaṭha hna an sak. Cu fimnak in pek ciami ka ti duhnak maw? Cu fimnak in khan phone hna, internet hna an ser. Ah, a mak tuk. Minung sermi thil man hi a makmi a tam tuk hi. Na ruat bal mak hngalh lo atu internet pawl hi ka khura zong har ngai i kan hmang pah lengmang nain hoi zoh law nichuak le nitlak ram FaceTime call na kan hei tuah. Ka nu na dam maw? Ka pi na dam maw? Ti na kan hei ti. Na dam maw? Hello van ti ah hin hello kan timi kha ke ka i meng thong nga ro ai hlanmi ramdang i ummi na chungkhat pawl hin duhsah tein hello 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 va kal hi khual va tlawng hnu lawng va phan selo. Na internet line a ṭha cun hello na ti an khat le zong nih hi an ti colh ko. Minung sermi thil a mak zia maw? Pathian pekmi fimnak, pek ciami fimnak thluachuah hmang in nain cu lio ah cheukhat zumtu fale cu pek ciami fimnak thazaang thilti khawhnak hmang bak loin an paamtermi a tam tuk. Ti cia in ka von chim ahcun atu nakin a let 80 in na ṭhancho kho rih. Na ability, na thil na ti khawhmi tampi a um rih, na hmang lo. Tahchunhnak nan ram i hika ram an um caah an holh hei te ko seh. Kan holh salo ruangah a har ko, kan thiam lo a man. Nain cawn duh ahcun cawn khawhmi lawng te kan si dih. A caan kan pek hau, tlawmpal kan thluak kha rian ṭuan i a hlei deuh den teimak in cawn hau. Na cawn taktak ahcun kum khat hnih chungah na thiam hrimhrim. Cawn khawhnak, hngalhnak, fimnak, thilti khawhnak kha na ngeih cia ka ti bia. Na nei lomi pi a cunglei in rat chom ding lawng a si lo. Cucaah khan, cucaah cheukhat minung cu Pathian an biak lo nain, Pathian an zum lo nain, vawlei nih chuahpimi fimnak, an kawl khawh ciami fimnak an cawng i an fim. Teimak in rian an ṭuan caah an rum. Pathian nih pek chap ruangah a si lo. Cucu an number palinak thluachuah phun hi an si. A phun linak thluachuah phun. Hi thluachuah phun li ah hitin ka van hrilhfiahnak a ruang cu Pathian nih a kan duhsak piakmi hi number a palinak thluachuah phun lawng kha co ding men ah a kan sermi, a kan khamhmi a si lo. Pathian nih a kan duhsak piak cemmi cu number one thluachuah a simi thlarau lei ca i thluachuahnak pawl co hna seh tiah a kan duhsak piak. Laimi cawnpiaktu cheukhat, pastor te cheukhat an tahfung thluachuahnak an timi ah khin biakinn ṭha kan nei ahcun thluachuah nan co an kan ti. Kan rian te a ṭha, inn ṭha ṭha kan cawk khawh, motor ṭha hna kan von cit. Tangka hna tlawmpal kan nei ahcun ei nan nih cu thluachuah nan co tuk ee. Kan fale sianginn ṭha ṭha an kai khawh, catang sang, ca an thiam, degree an lak, nan fale thluachuah an co tuk tiah an kan ti. Khai tikah member cheukhat nih cun kan lunghmui ngai i thluachuah a co tukmi Bawipa lungtonter tukmi ah kan i ruah riangmang in a za tuk phun ah khin kan i lak. Well, hitin ka van tuak piak tuah lai. Na biakinn na building pi cu a ṭha nain na umnak inn zong a ṭha ko i rian na ṭuan caah tangka zong na nei pah ko nain chungkhar a buai lengmangmi Khrihfabu ah member pawl nu le va ai phauh pianmi pawl mino tampi biakinn phan ti loin nunzia a rawk cuahmahmi Sunday school ngakchia pawl khamnak an co lomi an tam ning i thluachuah co tingmi Khrihfabu na si nan si tiah na ti ngam ma? Hoi zo man maw? Innchungkhar ah nu le va sipah lengmang mi mithmai ṭha pe kho lo bia nem bia thlum in chawnh khawh lomi nu le pa le fale karah kan fale teenager an von chuak i tleirawl te an von phan i nu le pa pawng um huam ti lo nu le pa he zong rawl ei ṭi huam pah ti lomi innchungkhar hi thluachuah nan co tuk tiah maw na ti ngam? Chungkhar pumnak zong um bal lo, chungkhar thlacam ṭi zong um bal lo, chungkhar ah Bible rel ṭi, Pathian bia ruat ṭi zong um bal lomi chungkhar rian ṭuan ruang i tangka ngeih i inn ṭha cawk ruangah na innchungkhar thluachuah nan co tuk tiah na chim ngam lai maw? Kei cu no si. Aca thluachuah tahfung ka tinak ah khin a building le a sound system ṭha ṭha, ṭhutdan ṭha ṭha le motor ṭha ṭha le inn ṭha ṭha le tangka ngeih lawng hi thluachuah kan co tuk ti men in a ngah lo ka van ti duh na. Pathian nih a kan duhsak piakmi cu number one thluachuah phun kha a si. Sihmanhsehlaw zumtu tampi nih kan kawlmi cu number 4 thluachuah hi a si. Vawlei ah ngandam kan duh, cathiam kan duh, catang sang i degree ṭha ngeih kan duh, rian ṭha ṭuan i tangka te von ngei kong te kha shishi kawl holh in mu. Cu bantuk te nun khawh hi kan dihlak in kan duh i cu bantuk ca men ah Pathian a biami zong an tam ngai. Mah rong hei ding van chim lai ti cia deuh in. Vawlei thluachuah a simi ngandamnak le chawva le rian sang ti bantuk men i thluachuah hmuh duh men i Pathian na biak ahcun na biak hnawhchanmi a sullam na palh tuk cang timi na hngalh ciami kha reminder pek ṭhan kan duh. Sihmanhsehlaw thluachuah hmuh duh ruangah rak ka bia tiah Pathian nih a ti lo. Cu bantukin rum duh thluachuah duh ah a biakmi cu Satan duh zong biak ning cang a si. Satan nih a hlenh khawhmi minung phun an si. Jesuh kha a tukforh lio ah vawlei rumnak a hmuhsak i Satan nih ka hmai ah khupbil law ka biak ka ta a si dih hi vawlei rumnak kan pek lai a ti. Cucaah vawlei thluachuah co duh ah na biak ahcun zeitik hmanh ah na nunnak ai thleng bal lai lo. Na zual chinchin lai i Pathian in nan i hla chinchin te lai. Pathian in an tinhpiakmi thluachuahnak taktak kha na ngat te lai. Atu chimchep ka van duhmi cu hi bantuk pek ciami thluachuah zapi ca i thluachuah si loin a mi fa hna le amah Pathian a duhmi hna caah pek chap lai dingmi thluachuah phun kha co hna seh ti kan duh biakmi cu a si. A dang tampi lakah pakhat ka van chim hmanh lai. Tangka na nei ahcun miza zong ah ka chim ko. Tangka na nei ahcun na duhmi paoh na cawk khawh ko. Nain tangka nih dawtnak taktak hi cawk kho lo. Tangka na nei ahcun crusade camp hna nan tuah khawh nain revival taktak nun thlennak tangka in tuah khawh a si lo. Cu ve bantuk in tangka na nei ahcun hawikom tampi na ser khawh ko lai. Inn ṭha, building ṭha na sak khawh ko lai. Nain mu Pathian sinin mithmai ṭha hi tangka in cawk khawh a si lo. Pathian sinin mithmai ṭha tangka in cawk a ngah lo. Cucaah thluachuahnak taktak timi hi vawlei chawva nunnak ngeih lo lawng kha bantuk number 4 phun lawng si lo ee tiah chim ka van duh hna. Thluachuahnak taktak Bawipa nih co seh timi cu thlarau caah le zungzal in a hmun dingmi pawl a si. Zeikhum si ah vawlei thluachuah zong a kan pek, taksa thluachuah zong a kan pek, lungthin ca i thluachuah zong a kan pek, thlarau ca i thluachuah zong a kan pek. Cu thlarau ca i thluachuah hna cu number one a hmasa bik ka chim ahcun khamhnak hi a si. Khamh kan co hnu ah a dih rih lo, a ra chap rih ko lai, kan cawnpiak rih lai, na von fian te ko lai. Cucaah tuzan in thawk in fian hna seh law ti kan duh piakmi cu vawlei thluachuah nunnak ngeih lo thluachuah hmuh duh men ah Pathian a biami na si ti na hnga lo Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Kan pong ṭhu mi cu von ṭhang ta usih law vawlei thluachuah hmuh duh men ah Pathian bia ti hlah ti ta. Vawlei thluachuah hmuh duh men ah Pathian bia ti hna hlah usih. Hallelujah. Thlarau ca thluachuah tu kha ruahchan deuh hna usih. Si maw si lo? Thlarau thluachuah maw taksa thluachuah? Thlarau ca thluachuah Bawipa nih co hna seh ti a kan duhsak piak. Zeikhum sia hi ti ka van chim ṭhan rih lai i hi thluachuahnak he pehtlaih in thluachuah hmuh hi a ṭha tuk atu cu caw in ka van chim cang lai. Khamnak hmuh timi zong thluachuah a si. A hmaan. Nupi ngeih, va ngeih zong thluachuah a si. Fa ngeih zong thluachuah a si. Thawngṭha chim thiam zong thluachuah a si. Aw ṭhat zong thluachuah a si. Music tum thiam zong thluachuah a si. Ca thiam zong thluachuah a si. Degree ngeih thluachuah a si. Rian ṭha ngeih thluachuah a si. Tangka ngeih thluachuah a si. Khrihfabu member karh chinchin zong thluachuah a si. Thluachuah lawng te si Pathian nih a kan pek dih ko man. Thluachuah mu hi a ṭha tuk ko nain khattelei ah ṭihnung bak a si ve. Thluachuah ṭihnung sinah biatak te kei ka aupi. Thluachuah ṭihnung sinak ralring zia na thiam lo ahcun thluachuahnak pawl ruang ah Pathian he na hlat khawh. A hmasa bik in a hlattu cu a hmasa bik in sualnak a tuahmi cu midang si lo Lucifer kha a si. Lucifer a tluknak chung kan zoh ta kan zoh kan kau piak ta lai cu hnu ah thluachuah ṭihnung sinak ralring zia thiam ding in ka van in cawnpiak lai. Ezekiel 28 relnak 13 in relnak 18 kar ah na hmuh lai. Ezekiel cu Jeremiah di in a ra lai maw? Catlam number 955 si lai. Biakam thar ah kawl i tim hlah maw? Biakam hlun ah si lai. Na Bible a lai hrawng si lai. Salm phungthluk bia phungchimtu a dih hnu ah khin Isaiah, Jeremiah a din Ezekiel a ra lai. Ezekiel 28 relnak 13. 28 relnak 13. 955. Thluachuah ṭihnung sinak kan cawn hmasa lai i cu hnu ah thlarau lei i thluachuah an comi hna i an nunzia zeitindah a si timi zong kan cawnpiak hna lai. Ezekiel 28 relnak 13 nan hmu maw? Atu kan rel dingmi hi Lucifer kong a si maw? Lucifer a rak tluk ning cang Bible nih a langhtermi hmunkhat a si ve mi a si. Relnak 13. Pathian dum Eden dum chungah khan na rak um i a ti. Lungvar a phunphun in nai ṭamh. Sardin le chrysolia le lunghrin le daubers le carnelian le jasper a hringmi le lapis lazuli, lazuli le sapphire le carbuncle le emerald an si. Ah, cu bantuk lungvar pawl cu a theih cu chim hlah, a rel hmanh kan harh tuk. Hmuh bal le bang cu a zual chinchin. Ka bantuk cu um taktak maw ai ti kha ruah sual fawi te ti. Emerald an si, ka van pe rih lai. A ring chermangmi na ṭhi cu sui an si. Okay. A ring chermangmi a ti a ring te aw a chuakmi a si. Cucu music instrument a si. Mah caah Lucifer hi music lei i worship leader pakhat a si lai tiah kan fian khawhnak hmunkhat zong a si ve. A ring ciammangmi na thil na ṭhina cu sui in serpiak a si. Vancung ah hruaitu pathum vancungmi ah an um. Pakhatnak cu Michael a si. Vancungmi cheu thum ah cheukhat a uk. Michael i a rian cu raltuknak ah Bawipa nih hmang dingin a sermi a si. Pahnihnak hruaitu vancungmi cu Gabriel a si. Gabriel i a rian cu thawngthanhnak caah khan a si. Messenger kan ti khawh. Thawngthanh fatin tein Gabriel kha a si. Bible ah tampi na hmuh lai tahchunhnak tampi lak i pakhat cu Mary kha nau na pawi lai tiah cutin thawng a vun that tikah Mary nih biak hna a rak i tim. No, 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 ka bia hlah ti. Kei cu Pathian in thlami thawngthattu Gabriel ka si tiah khan a van ti. Cun a pathumnak tu cu Lucifer a si i mah kha mah Lucifer ti min tu cu Lai Bible ah cun na hmu lem lai lo. Anih tu cu worship lei ah thangṭhatnak lei ah hruaitu a si tiah kan fiang khawh. Cu bantukin Pathian kha a biak lengmang i Pathian a thangṭhat i amah thangṭhat sunpar pektu ding ah khan Pathian nih a sermi a si. Cu a serpiakmi ah zeitindah a sining te ka van langhter lai i sui hna a si a ring chermami na, na, na ṭhi cu sui an si i na menmi na hnar hna cu hrin na si ni in an in serpiakmi kha an si. Relnak 14 ka phan. Nangmah cu an conghtu dingah a sangmi cherub kan chiahpiak. Pathian tlang thiang cungah khan na um i mei bantukin serhinhiam in a hlingmi lung lakah khan phorhlawt nga in nai chaw a ti. Cherub hi vancungmi hmin a si lo. Vancungmi phun hmin a si. Phun ka ti tikah a title a si. Tahchunhnak chairman timi hi amah hmin a si lo. President timi hi amah hmin si lo i a rian hmin kha a si. Cu ve bantukin cherub timi hi vancungmi hmin si loin an an sining i title pakhat ah ai telmi si maw? Cuticun a ling in a lingmi mei lakah khan a ti. Porhlawt ngai nai chuak tinak cu a ṭhawng ngai tinak kha a si. Ka van pe rih ko lai, a dih rih lo relnak 15. Na chuah ri in na ṭhatlonak a lang ni tiang nang cu thil na tuahmi paoh ah soisel awk zeihmanh na um lo. Na chawlehnak kha a ngan tuk cang i a ti. Chawleh timi a sullam cu tam chinchin dingin ngeih ciami ah i za loin ngeih chap chinchin dingin i zuam kha chawleh ti lei tu ah khan a von a von hmangmi kha a si maw? Cuticun na chawlehnak kha a ngan tuk phundang chim ahcun na sining ah nai za lo i sang chin kha na duh timi Isaiah kan rel ah khin a lang. Tlang Pathian na umnak tlang vialte lakah cungnung bik bantukin ka ṭhu lai, na bawi ṭhutdan chia cu nai tim. Pathian bantuk si nai duh timi kha Isaiah chungah khin ai ṭial. Ka van pe rih lai tu nai hleiruknak kha kham na chawlehnak kha a ngan tuk cang i phungzul duh lonak kha na lung chungah a khat i a ping ah na kal. Cucaah ningzahnak in Pathian tlang chung khan kan ṭhumh i nangmah cawngtu cherub nih khan an dawi i mei bantukin sen hin hian in a in a lingmi lung lak khan an ṭhawl. Relnak 17 kha si a sining a lang cang. Nai dawhnak ning khan na lung an puamter i a ti. Ai dawh maw? Mah ca hin Satan ti hin zuk an soi ah hin ki ngeimi le hau ngeimi le muichiapi bantuk ka ruah hlah. Na ralpa hi ai dawh tukmi pa a si. Vancung Pathian pawng a rak um lio ah amah Pathian thangṭhat tu ding in sermi a si caah dawh takin Pathian nih a ser. Cu a mui ai thleng lo, a zia tu kha ai thlen bia a si. A mui ai thleng lo, a zia ai thleng. Pathian thangṭhat ding ah le Pathian nawl ngaihtu ding dirhmun in Pathian dohtu ah khan a zia kha ai thleng i cucaah Lucifer timi dirhmun in Pathian i van in a ṭhumh i Satan ah a cang i amah a zultu vialte kha vancungmi vialte kha khuachia ah an cang dih. An muisam muichiapi an si lo. An dihlak in dawh takin Pathian in serpiakmi an si dih. Ka von pe rih lai. Nai dawhnak nih khan na lung an puamter i upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah na fimnak kha a ping in na hmang a ti. Upatnak na hmuhmi karhter chinnak ding caah khan na sining kha a sang chinchin i atu chan holh ka von hmang tuah lai. Thluachuah na hmuh chinchinnak ding caah nai zuam. Na fimnak cu a ping ah na hmang i cucaah ti vawlei ah khan kan hlonh i siangpahrang dang zohchun awkah khika ah khan kan kaltak ti. Chawlehnak ṭhalo na tuahnak ah khan na sualnak cu a ngan tuk caah a ti. Na hmun thiang kha na thurhnawmh hna. Kha tiang lawng ka van rel rih ko lai. A lang ko. A sullam a lang ngai ka chim duhnak. Lucifer Pathian nih fimnak a pek maw? Ṭhawnnak a pek maw? Nawlngeihnak a pek maw? Dawhnak a pek maw? Kha vialte a tlangkawp huap in chim ahcun thluachuah a pek maw? Cu thluachuahnak pawl ruangah khan Pathian he an i hlat. A dang ruangah si lo. Zohca nai dawhnak nih na lung an puamter a ti. Cu pinah fimnak na hmuhmi na hmuhmi na thluachuahnak cu ningcang loin a ping ah na hmang a ti. Lucifer lawng a si lo ko ka nau. Kanmah zong Bawipa nih kha nunnak an pe maw? Nunnak ka ti tikah damnak maw? Thazaang na nei maw? Rianṭuan khawhnak thazaang, Bible rel khawhnak thazaang, caan na nei maw? Chawva na nei maw? Fimnak na nei maw? Nanmah le tawk cio Bawipa nih an pek dih. Cu vialte na caan, na chawva, na thazaang, na fimnak, na gift, na talent, na pahrang vialte zei ca dah na hmang tawn? Minung a tam hu cu ningcang loin a ping ah an hmang. Kan caan phone zohnak men ah kan hmang. Kan chawva kanmah pum saduhnak tuahnak men caah kan hmang. Na pawng ṭhumi von ṭhangh ta, na cei te lai ti. Na duh lo zong ah na tu ning in na zun ṭhan te ko lai. Thaizing an chim le bang ah cun na von fian chinchin te ko lai. Cucaah thluachuah mu cu a ṭha tuk ko ee. Sihmanhsehlaw thluachuah ṭihnun a sinak zong kan von langhter lai. Mah caah hin thluachuah ṭihnun a sinak a ruah awk na van theihnak ding caah maw, number one, thluachuah hmuh tuk ahcun zeidah cang khawh ti ahcun uahnak, phorhlawtnak lungput ngeih sual a fawi te. Keimah tiin khan ngeih sual fawi te. Tunai Lucifer kha von zohchun law ai dawhnak nih a lung a puamter ti. Cu phorhlawtnak si ko cu. Mah ruangah hin vawlei cungah hin zumtu hlei lo, zum lotu hlei lo, a rummi pawl an i uah, an i phorhlawt. A fimmi pawl an i uahpi an fimnak. Minung hi kan dihlak kan i uahpi mi ai dang cio dih. Ai dawhmi pawl an i dawhnak an i uahpi, an i phorhlawtpi. Kan dihlak atu zan i a ṭhumi vialte zong hi zei le zei nai uahpi cu ka chim kho lo kha tu cu. Nain ka chim khawhmi cu uahpi mi cu na nei pah ko ti ka theih ko. Na mit au hrimhrim hmaan lo. Mi ua pawl mithmai le mi tuaidor pawl mithmai ai dang pah dakaw. Ai dang. An i uah, an i phorhlawt. Cun a thiammi nih an thiamnak an i uahpi. An i phorhlawtpi ti zong a ngah ṭhiamṭhiam maw? Cucu taksa lei lawng si lo, thlarau lei zong ah a si. Tahchunhnak ah thawngṭha chim thiam timi hi Bawipa nih pekmi thluachuah a si. Sama? Hlasak thiam timi zong Bawipa pekmi thluachuah a si ma? Atu kan Laimi chung te lawng van ruat ta ko usih, Lai holh te kan van holh caah. Hlasak thiam pawl kan Laimi chungin thawngṭha chim thiam cheukhat pawl nan theih lo le si, a thli tein an i phorhlawt pah dakaw. An i uah pah ka ti duhnak. Anmah cu le min an van ngeih caah va ti hlah. Khrihfabu chungah hin thlacam khomi tarnu te pawl zong a thlacam khawhnak kha ai uahpi dakaw. An um pah len ka ti bia. Thla a cammi nih an cam khawhnak kha an i uahpi pah. A ka in cun thla ka cam kho tuk a ti bal lai lo. Nain a ti khawhmi te kha a lungchung tein cun ai phorhlawtpi pah ko. Cu ve bantukin a cawngmi nih hin an cawnnak an hngalhnak an i uahpi. Ka chim kho tukmi cu Bible siang a kaimi tam tuk an dihlak ka ti duhnak si lo. Master ka si, PhD ka si ti ti bantuk hrawnghrang in khan an i uahpi cu a hleice in a theih lo a hngalh lomi kar le bang ah cun an zual khun. Ka zo tawn i kan i chuakmi kan chim lai maw pakhat te. Khrihfabu ah Bible siang a cawngmi phuai phun khat, thlacammi phuai phun khat, phun hnih an um ti ko seh. Thlacam khawhmi nih cun anmah bantukin siang kai ve lo caah biatak cu tampi an thei lo. Nain an nun ah thlacam nun te an nei, rawl ul nun te an nei tikah kha bantuk siang kaimi phuai pawl kha degree lawng an nei, piangthar lo phuai pawl an si. An rak ṭhuat ve ngai cu. Ka ve bantukin siangkaimi phuai pawl zong nih khana pawl kha thla lawng kha an cam, zeihmanh thei lomi an si. An ne ngai ve cu anmah le anmah an hei i soisel lengmang le zeikhum va si pek ah nai ralring ding ah na thluachuahnak hi phorhlawtpi uapi dingin Pathian nih an pemi si lo. Cun thluachuah ṭihnun sinak a pahnihnak cu thluachuah tam deuhdeuh ah hin midang nek sual a fawi te. A rummi nih sifakmi an nek. A thiammi nih thiam lomi an nek. Piangtharmi nih piangthar lomi kha an nek. Biatak a theimi nih theih lomi kha an nek. Atu zong ah hin nan lakah tampi um ko lai. Holh a thiammi nih holh thiam lomi kha an nek. Si lo maw? Khrihfabu chungah hin mino le bang cu an zual tuk ta chunnak maw? Nanmah phuai ka ti lo. Music tum thiam phuai pawl kha budang budang hmun dang pawl amah hlei in tum thiam kha um tuk ti um lo tikah ai uah ngai cu. Keimah ka tel lo ahcun a si kho bal lai lo ti pungsan te kha ai lak le a von i uah ngai. Na pawng ṭhumi mino paohpaoh kha von tong ta le chim ta, nangmah lo zongah a si kho ko von ti ta. Cheukhat mino nih uah ngai cu keimah lo Khrihfa si kho bal lo, keimah lo tlamtling lo ti bantuk pungsan in i uahnak le ṭhatlonak le ai laknak kha van ti bia. Kan chim lai, Khrihfabu hi nangmah chan hlan pi a rak ummi kha a si. Na thi hnu zong a um rih ko lai Jesuh rat lo ahcun. Nangmah loin Khrihfabu tam dah an kal ko. Nangmah loin kan si kho ko. I uah tuk hlah. I phorhlawt tuk hlah. Pathian nih uah dingin an pek lo thluachuahnak hi phorhlawt dingin an in pek lo. Cupinah midang nek dingin an pekmi si lo. A hlei in a nei deuhmi pawl le a te kho deuhmi pawl hi an i uah pah. Tu zong hi nan si ka ti duhnak cu si lo nan kanmah US lei style ka van chim ahcun milun deuh pawl hi an i uah pah cang hi. An umnak sau pah, thil an theih pah, an neih pah phone tlawmpal maw? Kan umnak sau cang ti pungsan i Korea sining ka theih cang ti pungsan i ai uah pah. Na pawng ṭhumi ka van tong ta la van chim ṭham, i uah tuk ti hlah ti. Laimi hi misifak kan si caah kan ram kan khua kan rak um lio ah kan rak sifak tuk cio ko. Atu Lai holh theihmi paohpaoh nih nan fiang ko lai. Zeitluk in kan rak sifak zongah sifahnak cu kan intuar khawh. Eidin ngeih lo zongah umchunmi te kha thaw tein ei ding ah kan rak i zuam. Hruk awk nih puan tampi kan ngei lo zongah umchunmi te kha dawh tein hruk khawh kan i zuam. Sifahnak cu kan intuar khawh nain khatalei ngaihchia simi hi rumnak hi kan celh bak lo. Rum ti ahcun a van ngan tuk sual lai. Thluachuahnak te ko seh. Ngeih bal lo te von ngeih, theih bal lo te von theih i hruk bal lo te von hruk khawh ah hin kan celh ti lo. Kan zia a rak rawk chinchin. Hai zo law, Korea phan ka lio i na sining le atu na umnak saupa na sining ai dang pak ko lo maw? Cheukhat pawl i phan ka ahcun zu fate ti chung i tlak i van chuak bantuk te. Zeihmanh thei lo pungsan tein khan te van um na le tlawmpa van um van um le kum khan ni tum van rau deuh deuh ah khan a lu kha rak tung cang. A rian na von ṭha. Cuticun thil sining na von theih. Nipuan ṭha ṭha von i hruk khawh, ṭam mawi siang von thiam nu cu atu le bang cu a ke le vawlei hi tong ti lo lamkal bantuk a lawh ti ngai cu. Chon zong han phone tlai duh ti pah lo, phone tlai duh pah ti lo, cakua zong han leh huam pah ti lo. Khuazei president pungsan bantukin ai uami tete pawl maw? Nanmah ka ti lo, a ra lomi phuak pawl ka ti bia si. Hau si ma na mithlam ah cuan hlah. Minung hi cucu kan si. Mah ca hin Laimi hi sifah cu kan celh nain rum hi kan celh lo. Harsatnak cu kan intuar khawh nain thluachuahnak kan phorh kho lo. Thluachuah kan von ngeih deuh ah hin kan zia rawk chinchin cang khe. Kan lungthin, kan ruahnak, kan i phorhlawt, kan i uah, kan lung a puam, kan ruam a kai. Na zia hmaan ti lo hi. Kha bantuk na sin hnga lo Bawipa nih fian in pe ko seh. Zei bantuk dirhmun tiang Bawipa nih an cawisan zong ah sining philh hlah. Thluachuah an pektu hi Pathian a si ti hngalh law Bawipa i lawm ko. Thluachuah an pek hnawhchanmi a ruang a simi le silomi kha a hmaanmi cu a donghnak le ka van langhter te ko lai. Negative ka van chim hmasa na van fian deuh ko lai. Cucaah thluachuah hmuh tuk ahcun pahnihnak cu midang nek sual a fawi. Cun pathumnak tu cu Pathian nakin thluachuah kha duh deuh, tlaihchan deuh, silole thluachuah ah i lawm deuh, thluachuah bochan deuh, asilole thluachuah tu kha a kawl deuh ti khawh a ngah ko. Pathian ah i lawmh le a thluachuahnak ah i lawmh hi ai dang tuk mu. Pathian bochan le thluachuah bochan ai dang tuk. Pathian kawl timi le thluachuahnak kawl zong ai dang tuk. Hitin ka van chim lai, ka pemh hmasa bik tan hi kong a ka cawnpiak lio ah 2015 kum ah khan a si. 2012 ah ka piang thar, 2013 ah Pathian rian kai thawk. Pathian rian ka ṭuan hnu ka kum thumnak si. Kawlram tlawng kai tim i thla thum kan rau lai tiah ka nupi ka fale he khuakhat hnu khuakhat ah zarh 12 chung Khrihfabu pahlei nga sinah khuahlei nga sinah khin cawnpiak dingin plan ka nei. Cu tikah thla thum chung ka inn man vialte kha pek ta a hau. Kawlram zongah khin crusade tuahnak caah khin rawl hna ka dak hna lai ti bantuk maw khuaning pi in rawl ei ṭinak ka tuah lai thlacamnak ka tuah lai ti bantuk in tangka ka herh. Tangka ka herh caah ka herh bak. Cuticun kumpi kum khat chung tangka pakhat ka khon cuahmah ve ka hmuhmi tete ka khon ka khon ka khon ka khon ka khon i tangka neih lo ahcun tiah khan a voikhatnak Kawlram tlawng a si fawn tikah zeimah lo ka von khon hnu ah Bawipa nih a ka chimhrin ka fate keimah nakin dollar pe nai bochan cang hi keimah nakin dollar pe biapi deuh ah nai chia cang hi dollar zeizat na nei zongah zeizat na phorh khawh zongah hi tangka nih hin ṭhangphawhnak pek lo mi nun a thlentu hi keimah ka ka si cu ti Bawipa nih reminder theihngalhnak a ka pek ṭhan cu ni ah ka mitthli tla ka khuk kai bil aman Bawipa nangmah nakin dollar pe bochan sul kai tim ka khon ti lo tangka khai ni sin thok in Pathian hmai tu ah khup kai bil nangmah lo in ka si kho lo Bawipa ka ti Pathian bochan bu in tangka phorh lo in ka tlung cang. Tangka phorh lo in ka va tlung i kan khua hna zongah minung tampi nih an ruahchan. Aw kan tu kan fa kan ṭa te a rak tlawng i American tlung si kaw zeital kan ka phorh hnga maw tiah an kan kan ruahchan ka chungkhar ka cingla ka ruahchan pawl nih tangka thlen te kha van tam pah ve tikah nain an i ruahchan ning in ka pe hna lo hau man minung pakhat ah ting hra hrawng pek khawh si ko e ka nei bak lo cu si lo nain tangka tu laksawng tu pek lo in crusade tu ka tuah piak Pathian bia tu ka cawn piak ka ni le pawl ka chungkhat le pawl nih an ti mi cu crusade a von dih lai zan ah an ṭap kan inn ah an leng inn khat ṭhup in i lengkai pa buin mitthli bak e tati khan i a chim mi cu tangka siseh thilri siseh sui le ngun siseh na kan pek lai tiah kan ruahchan pah i nain te tangka hi a tingza in na kan pek zongah kan hmang kan hmang lai le a dih lai tangka nakin a ṭha deuhmi zungzal nunnak thlarau lei thluachuah na kan pekmi hi kan i lawm deuh ka ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chung pawl an nun ai thlenmi an tampi ma cu tan ah Bawipa kai lawm ka ti. Cucaah hin Pathian bochan le thluachuah bochan ai dang tuk. A min in ka van chim ahcun cheukhat nan aw a ṭha. Na aw ṭhatnak na bochan i hla na sak i sunparnak a lang lai lo. Cheukhat nan cawn caah khan nan hngalh. Na cawnnak nai bochan i Pathian rian na ṭuan ah hin sunparnak a lang lo mi nun na thlen bal lai lo. Mi nun thlentertu taktak cu thlarau ṭhawnnak a si. Kan cawn khawhnak, kan thluachuahnak ah a si lo, kan aw ṭhatnak a si lo, kan fim thiamnak a si lo, kan tuah khawhmi ah a si lo, amah Pathian ah khan a si. Cucaah palh sual cikcek lai ci. Zeitluk na fim, zeitluk na thiam, zeitluk in na hngalh zongah a muru a hram a biapi bikmi Pathian bochan dingah tuzan ah a thar i ralring pek ṭhan kan duh hna. Pathian na tal lo ah hi a tal lo na tal lo in na kal ahcun zeimal lo zat chung cu na kal kho ko lai. Na hlawhtlinmi tete a va um ko lai nain a dongh tiangin na kal kho bal lai lo. Hlawhtlinnak taktak na hmuh lai lo. Cucaah Khrihfabu tampi Pathian an bochan lo. Zei program si pek ah maw? Pathian bochan loin an program tlamtlinnak ding caah a thilri ah maw, a building ah maw, a service ah maw, a hlasak ah maw, vawlei lei lawng te kha an buaipi. Tlamtling sual lai lo, mi hmai ah zohchia kan um sual lai tiah Pathian bak kha an philh. Cucaah u le nau, Pathian tel lo ahcun no a ngah lo. Cheukhat thawngṭha chim pawl zong kha Pathian bia thawngṭha chim hi timhtuahnak in cawnpiak a hau ti ka theihthiam ko. Nain ka point cu sermon kha prepare an tuah tuknak ah thla hmanh an cam khawh lo. Cheukhat pastor pawl. Cuticun zeidah ka cawnpiak lai tiah cauk pawl kha an kawl, mi chimmi kha an kawl i he tiah a sermon kha ṭhat ding in ai zuam, ka thiam, mi nun thlen ti phun in khan thazaang laknak seh ti bantukin amah lei kap in a thil ti khawhnak lawngpi kha ai rinh i a bochan i a tuah tikah thawngṭha a chim tikah nunnak mual a nei ti lo. Cucaah na thluachuahnak na bochan sual nak hnga lo caah Bawipa nih tuzan ah fiannak in pe ko seh. Pathian a biapi. Hallelujah. Mah ruangah thluachuah ṭihnung a sinak cu a si. Thluachuah hmuh deuhdeuh ah thluachuah ah an i lawm. Tahchunhnak, motor na caw khawh ah nai lawm ko lai, nangmah lawng si lo, lawki mi pawl cu an i lawm cio ko, thil thar kan ngeih ahcun. Nain motor cawk khawh ruang i a motor ah nai lawmh ahcun Bawipa ah si loin maw motor ah a si ahcun na motor a rawk tikah nai lawmh kho ti lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ai lawmhmi pawl cu cu thluachuahnak kha Bawipa nih lakpiak ṭhan zongah a rawk zongah khin Bawipa nih ka pekmi si ko i Bawipa nih lak ṭhan a poi lo an ti lai i Bawipa ah an i lawm ṭhiamṭhiam. Cucaah hin Pathian ah ai lawmmi minung le a thluachuahnak pi ah ai lawmmi minung, Pathian a kawlmi minung le thluachuah a kawlmi minung cu an i dang tuk lawlaw si. Tuzaan ah cawnpiak kan duhmi cu Satan hlennak ruangah a thluachuahnak co kawl ding in thluachuah duh ruang i Pathian a fumi na si sual na hnga lo caah cawnpiak kan duhmi a si. Pathian nih a kan duhsak piak taktak mi cu a thluachuahnak kha si lo. Amah Pathian kha a si. Zei ka lawter ti ahcun keimah ka tlangval lio kong he tahchun ka van pek lai na van fian chinchin ko lai. Nungak tlangval kan i uar ah hin kan nu kha US ka a rak phan ka kan ti lai cu. Kanmah lio zong kan problem kan chim ve lai maw? Nungak an tlawm i tlangval lawngte 50 60 an si. Cu tikah ho cio paoh cu nupi ṭhit duh cio ko. A rak um chunmi nungak kha cuh cio si. Kanmah khua ka umnak ka phannak khua ka Khrihfabu ah tlangval lawngte 70 dengmang an si. Mah cu chungah nungak a rak phanmi pali nga te lawng si. Cuticun kan nih Laipa caah cun Mirang nu va ṭhit ding ah le kan tungtai le kan fimnak le phan fawn lo. A Mirang pawl an hnabei sei nai sai fawn lo. Ka tikah kanmah zong kan hnabei sei ve fawn lo. Laipa ca Lainu hi ṭha bik ko. Zia ai khat kalchia ai khat mi te. Cuticun sikaw mithar a phan lai tian kan zin kho cio. Pa maw si lai nu ti rumro hi. Chungkhar an rak ra lai ti ah hin fanu te tel hnga maw ti bawk kai bawmi lawng kan rak si cio dih. Cu lakah kan nih kha milun deuh bantuk kan si. Case worker timi refugee zung i mithar pawl zohkhentu hna nih kan inn he ai naih tikah kanmah milun pawl tlangval rual panga kan um. Cuticun mithar phan fatin tein nanmah nanmah le nanmah Laimi kha nan i theih ko caah airport ah von kan don piak ko u law nan lan seh kha nan re thei man kan pek lai laksawng an kan ti. Cuticun an kan bawmh an kan hal. Laimi cu ai thei tuk airport von kal ah hin Malaysia ara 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 mi le bang cu ai thei khun. Naute an rak puak lai. Ai uam bek rang pe an rak cawi te lai. Voi nih kawl a hau lo. Cu tluk pal kho lo mirang pawl cu an kawl kho lo cu. Mah ca khin kanmah pawl kha bawmh a kan har. A kan hal i okay kan bawmh ko lai kan ti. Cu tikah zeitik ni ah dah phan lai timi kha an office i whiteboard ah khan an ṭial cia. A hmin, IOM number, cun a ni le a caan le airline kha a ṭial dih. Cucu va zoh i va don kha si ko. Tuah ka cun le a kan chim tawn. A hnu ah cun chim hau ti lo kanmah kan zoh cang kan i ziak tuk cang ti hnu ah cun whiteboard ah kan zoh. Cung Lian Thawng pa min bak si. Kawi phun nang ruah hlah nihin kai mal lo nangmah va kal ko. Pa min sia cu kan tha chia cio kan huam bal lo. Mat lo ti lawng te si. Voikhat cu Iang Chin par te nu min bak si. Na kal a tam tuk cang keimah si seh. Nu sia cun a cu bak kan cu ko. Cuticun kan nu a rak phan ve. Le kan nu rak phan i kan nu kha keimah nih ka hmuhmi si lo. Mah tikah sang dang ah khin a um, an sang le kan sang i minute 30 leng lo ai hla. Freeway bak in minute 30 ding man kal si cu. Biakinn kan sang ah biakinn biakinn thar biakinn building kha si lo in Mirang biakinn ah pumhnak service thar kha an kan tuah piak. Lam hla tuk si ka motor kan ngei lo tikah khin cuti cu vai pum lengmang kha si kho lo tiah zan pumhnak caah zarhpini tu cu le bus nih khan a kan don i cuka ah biakinn phunpuai sang pumhnak phunpuai tuah ah ruahlo piin atu i ka dal in kan nu kha a rak phan. A rak phan ko. Cuticun minung tampi nih khan oh, duhnung um tukmi te a si. Cun anih kha Pathian duh tukmi, cun anmah Senthang lei pawl nih ai theihmi kha an si. Nu le pa kuttang te a rak ṭhangmi a si. A rak phan ah hin kum 17 tlawmpal lawng si rih nain a pumrua kha ngan ngai tikah khin khi nungak pi bantuk an hmuh cio tikah Senthang lei tlangval pawl nih a cu bak khan an cu cio. Khate khan rawl ei lai pum hlan i rawl ei kha si. Cu lio khan minung kha an kul ṭhup i hausi ka thei lo kei nih. Cu lio ah a ṭa bantuk in ka tlaihmi ka far ka ti lai cu a um i pate ti nutung sia nih cu cu bantuk nu khan ko na ṭhit awk si cu a van ka ti. Ahau ka ti le khi zo cha khi mi thar te hi tluk ai dawh mi te a fel mi te Pathian duh tuk mi te a pa zong theih mi si tiah khan ka van zoh ta cu ai ai dawh ngai ti ka van hmu bak ah ka cui ve ko. Ka van cue hi bak te hi si ko tiah khan ka van i ke ka duh a tak tein nupi ding tiang in dawtnak taktak bak in ka dawt. Nain ka piattana kha khakha rak si lo. Ka piattana tu cu a rak phan hlan ah khan hiti ka van chim ta lai. Ka van hel ve cang tiah tlangval dang pawl an zia chia ngai cu a hleice Senthang pawl a si. Pate nih hel ve ten thei ve ka zia ka konglam kha thalo lak ten chim cu. Pate kha mo mali um liu ah hi inn man zong pe bal lo. Mi hrokhro bak si zutama a si. Atu zong tlangval panga an um ṭi, atu zong ah inn man ṭha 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 pek lo. Ti bak kha ṭhalo lak te ka kong kha an chim le ka credit ṭum ngai cu. Cu pinah cheukhat le bang hi cun khapa hi Lai pa te si hnga maw? American kal duh ruangah Lai ai ti zong si kho men a ti cu. Ka thang an chiat ciammam ko a zeiti man duh ding si lo ma cu lio a din din pah lengmang zuk pah lengmang ka si ve tikah aman vale le mi da cu ka ka sual ngai cu. Cu nakin a zual bik mi cu amah phan hlan ah nungak tuai mi ka nei cu. Tlangval lio si ko liate cel pa phun in ma duh taktak kha si lem lo e ka sual khawh ve ning a van phan ba ka phiat colh ve cu nu cu. Ma cu nu zong nih ai poisak ve lo. Mah le tuan bia cio mu. Cu tikah khin keimah lawng si lo keimah bantuk in cu atu i kan nu kha an rak duh cio i an nungak phianmi a dang panga um ve cu. Cu bak cun khai nungak pawl nih khan kan nu kha an ral dih cang. Nangmah ruangah kan tlangval pawl kan kal ta ti ka si. Ani nih le phan ka te si atu thlakhan nih te lawng si ri i zei thil man thei ri lo i nungak dang pawl a ral kan ral hna tikah nu le nu i ral ṭih nung tuk. Cuti si tikah hin a zeitin man hi a ka duh ṭhan ning a lam um lo. Nain pe ya male ka ti kai zuam chih ve ko. Laipa sawmriatnak in cun nungak helh ka thiam deuh ko. Laipa cu takte si cu a va leng lai, inn ah a va ṭhu top lai. Ka pe lem dih lai lo maw? Kannih Kawl lei ṭhangmi cu khat kan si lo. Mi lung lak ding in dawt zia kan thiam deuh, kan le deuh ko cu. Takte si. Laipa nakin Kawl lei ṭhang deuh hi cu a laih an theih deuh. Nu dawt an thiam deuh. Laipa ṭheo hi cu zarhte ni ah nubu pawl nih nubu caah tiah cawnpiak ding in na kan tim ko ruan ka theih. Sama nubu pawl? Alright. Mah tikah nu le va lawng si loin healthy relationship a ngandammi hawikomhnak pehtlaihnak kong cawnpiak ai tim. Nu ca lawng si lo. Mi kim nih kan herh dih. Va ngeih ai tim lomi pawl cu ra duh hlah u. Nupi ngeih ai tim lomi cu ra duh hlah u. Nain a kei cu single na cu ka celh lai lo, va ka ngei ko lai, nupi ka nei ko lai ti ai timmi paohpaoh rak ngai cia u. Na rak ngai cianak thawngin na palhnak a tlawm lai i nupi pasal na nei tikah chungkhar nuam tuan ah na ser khawh te lai. A biapi tukmi chungkhar vanram serning kong he pehtlai in zarhteni cawnpiaknak ah khin ka hmang kei kan cawnpiak te lai caah khan theih cia na duh ahcun ka chim cia maw relationship kong ah cawn na duhmi na si ahcun rak ngai ve ding in kan in sawm hna. Tlangval mino pawl nungak pawl nan ra lo si le aw anih cu nupi ngei ai tim lo tiah kan kai lak lai le zarhpin ni tu a kut kan tlaih te lai maw? Alright, kha cu le capo si ko. So, keimah kong ah tati ka van khan ta lai Pathian lei he ai pehtlai caah khin langhter ka duhmi te um ruangah. Mah ca mah tikah cun kan nu cu ka van hel i va leng i va ṭhu top si lo. A lung lak ding in phun kan tuah piak ngai cu. Voikhat cu kheih man fak tak mi ka cawk. Inn ah ka va pek ah le ka ningzak pah, ka ralchiah pah fawn. An inn hmai tiah ka va chiah. Belte cu ka van tum tingtong tiah ka van hmeh le ka zaam tak. Innka a van on, dawh nawn te kheipi kha a rak um. Minung a zoh hau man um lo, are hau na chiah nga tiah. Cuticun a hnu ah phone te ka van call. Theih lo phun te kai um. Bia le lam kha ka ser. A hnu ah khan a thaw tuk cu e khai a van ti hnu lawng ah khan a tlaih khawh ve. A van tlaih ta rih ko poi la. Nangmah leh si rih lo, keimah leh si. Mah le leh cio. Nangmah leh phan tikah kai ve ne. Mah tikah khin, oh, nangmah nih maw na rak pek tiah theih ṭhan. Zing fatin tein sianginn bus nih hin don thlah peng si America cu. Pasarih cheu hrawng ah an inn hmai ah bus a rak phan. An inn le kan inn ka chim cia minute 35 hla cu sang dang pi si cu. Bus phan hlan ah ka va phan zungzal. An kal hnga dingmi appointment vialte office ah ka va zoh cia dih. Zeitik ni ah khoika ah dah zeitik caan ah ti kha ka rak zoh cia dih, ka rak ṭial dih. Cozah nih thei an ka tlaih khawh ma kha. Cutikah an kalnak fatin te ka rak um peng. Theih lo ah cu ṭaihsai hoi tong bantuk ka lo ti a lo ngai cu. Motor ka hoi phor pa lengmang ei chinchin nu le pa khoi ka rak kal nan ti tim. Motor te ka van dir piak. Ah kei zong makha lei kal kai tim pa le ra ko ra ko tiah. Kan i tong thiam ngai e ti. Ah tong peng ko lai ka hei ti. An information vialte ka nei dih cang cu. Laipa pawl ruang thei lo cu lio. Voikhat cu voikhat cu a rak phanak he ani kha a suitcase kha a rak a rak a rak a tlau airport ah a rak hrungmi te lawng kha a rak chuahpi. Christmas lai le si fawn nungak te si fawn tikah thil vei cawk a herh cu maw. Mah tikah bawmtu tam dang tampi um ve ko e. Nan ka cawlcang ning pawl zoh ah hin hi pa hi cu a le pah ko ti a tlaih phah ko ko lai. A von ka chawnh pate South Central Mall timi khi na theih maw ti. Anmah chungkhat le pawl nih khin an ti salai cun cuka cun man a deng a ti salai cu a re ka ti. Thei e, thei e kan inn pawng te si. A la ka ti. Sia cun thazing hi na mat lai maw a von ka ti. A re ka ti. Malaysia chepong nakin kai lawm deuh. Mat lo zongah mat ti hau cu bantuk cu. Kai mat tuk. Na ka thlah kho lai maw? Thlah kho. Cabak cun phone ka lak, ka boss ka call. Boss, me tomorrow no come. Ka boss pa nih, what happened, Pate? Ka ti. I am no good. Ka boss a call lo colh, ka tuah colh. Ah, zan khuadei ka yin khong cia mam cu. It kho bak si ti lo. Le ka philh kho bak lo kan chim lai. Ka yin khong le ka yin kho ti lo. Ah, it kho lo thawh lo ko ning ka ti le zing panga ka tho i ti kai khol lai ti. Van chiat ah kan inn apartment tilum kha a rawk kha ni thum si cang. A remtu pa rak ra bal lo le tlangval si ko dawh ka hei duh ve le ti khol ka duh i ti ka van phun cu a kik lawng kha a ra cang. December khuasik lio sanu tam lakah ti kik he khol ngami cu keimah lawng a si. Ka hi rang khawh ve ning ka bank ka zoh online ah 170 te lawng ka nei. Nungak he thil va kal i pa nih pek lo cu a ṭha lo ka ti le cuticun ka va kal i dawr ah rose pangpar tawm khat ka va cawk dawh nawn pi 20 25 maw si 30 ding mang ka dih 170 in 20 kha dih cang le 150 lawng a tang. Ka motor dasi ka zoh a dih deng mang ka rawn ahcun 40 hrawng dih hoi lai cu. Ah an inn hmai ka phan suimilam 6 lawng si rih. Khua dei rih lo ki ngai cu. Motor chungah von ngak a ngah ko nain motor kha ka nun tir pan dasi kha dih lai cu. Ma thu bu pasal ka ti le set ka thah law law. Khuasik chung te khan tom nawn te ka thu ka ngak peng ko. Pakua lawng ah khan an tho. Ka khua si ning cu innka ka va king le e pa te na phan cang ma te phan cang na phan nak sau ma a sau la atu te ka phan. Suimilam pathum ka rau cang ka va kal mall ah cun kan kal ṭi pangpar na laksawng ka pek nazi ka cawk piak laksawng ka pek cuticun 70 hrawng dih hoi bawngmi buy one get one free ka ka kat ka ziah thluahmah ko cu ka ti au lau ka ka nei ve ko a poi lo hi ka chungah tampi um ka zei tampi ne mam cu kat ka ziat di dollar minus 300 bak ai cang ka cu ni ahcun rianṭuan kalnak ding tangka zong ka nei ti lo ihkhun tang le coka khan paisa pia kawl ah khan ka vak ṭhan ka bro law law si amah ka cawk piaknak ka tangka tam tak dih ko pangpa na ka cawk piak che zing fatin te Starbucks coffee te kha kai put peng le siang thla pa cuticun angki e angki a phut phun ta ka pek lengmang mi a taktak ah cu ka pek mi cu a pangpar kha co seh ti ka duh piak mi si lo a coffee le a nazi a laksawng kha co seh ti ka duh piak mi si lo ka dawtnak kha rak co seh ti rak cohlan seh ti ka duh piak mi si cu ka dawtnak a rak ka cohlan khawh nakhnga caah khan chawva hmang in thilri pawl laksawng ka peknak a si. Kha bantuk in Pathian nih hin atu ah thluachuah an peknak hi a thluachuahnak pi lawng kha co ding in an duh piak mi si lo. Thluachuah pektu amah Pathian kha co ding in an duh piak mi cu a si. Amah Pathian he khan naihniam tein hawikom nun ngei ding ah an duh piak mi cu a si. Von ruah hman law tu nai chim bantuk nungak tlangval ah kan pekmi laksawng tu cu an lak riang kanmah tu cu zei kan rel lo si ahcun a petu kan lung a fak ko lai. Mah ca hin thlarau lei ah ka chim tawnmi cu thluachuah pektu Pathian nih an pekmi a thluachuahnak cu na co nain amah Pathian a co lomi minung cu vawlei cungah vanchiat vialte lakah a vanchiat cemmi an si ka ti. Cucaah i palh sual lai ka u ka nau, i palh sual hlah. Pathian in pek an duhmi hi a thluachuahnak si lo. Amah dawtnak le amah bak kha nangmah he naihniam duh ah khan lungsau te an hngak i na ṭhat lo, na sual tuk ko, chimh na ngai lo, na sinain na phu nai tawk lo, nai tlak bak lo nain an pek pengnak a ruang cu zeitik ni ah dah hi ka fa nih hin cu tluk in ka dawt timi kha a hngalh hnga tiah lungsau te an hngak i thluachuah pakhat hnu pakhat an i chap pengnak cu a si. Na pawng ṭhumi ka von ṭhangh ta lo von chimh ta Pathian nih lungsau in an in hngah ko von ti ta. Cucaah tuzan ah chim kan duhmi cu Pathian in co seh ti kan duhmi cu a thluachuahnak maw si thluachuah pektu amah thluachuah pektu amah kha a si. Cucaah i palh hlah thluachuah kha kawl hlah Pathian kawl thluachuah kha duh hlah Pathian duh Pathian na duh ahcun Pathian na kawl ahcun na hnu ah thluachuah vialte a rak zuldawi te ko lai. Hallelujah! Cucu ka nun in ka hmuhmi tette a si. Hi dirhmun hi bo ah ka phan ding in thla ka cam bal lo. Hi bantuk si ding ah Bawipa ka hmang ko cut ka ti bal lo. Kai ruahchan fawn lo, kai tim fawn lo. Pathian ka duh tuk. Jesuh Khrih ka dawt tuk. Hi tluk in Zutama bantuk lawng ka sa tuahmi pa, Pathian zong theih bak lomi pa, mifir bantuk ka si. Cu tluk ka ṭha lo zongah hi tluk in ka cungah a ṭha i lam a ka hruai peng i ka nun a ka thlenpiak ti ka von fian ni in thawk in Bawipa cu tluk in maw na ka daw tiah hi tluk in maw ka cungah hin na lung a sau i ka cungah na ṭhat tiah ka von theih ni thawk in amah Pathian cungah sual ka siang ve ti lo. Keimah nangmah misual cai nunnak pek lawng ma si loin atu nihin tiang ah hin a lungsau a thinfualnak in lam a kan hruai peng i a ṭha tuk caah hin na ka dawt tuk ruangah Jesuh kan dawt tuk ve ti. Cu a ka dawt tukmi ka cung i a ṭhami Pathian a ṭhatnak kha ka hmuhmi na sinah khin ka comi zat tein thluachuah ka van hrawm i a bia te ka van chimmi kha a si. Ani ni khat ah khual ka tlawng te lai i Khrihfabu pakhat hnu pakhat zumtu he zumlotu he holh phunphun in thawngṭha ka chim te lai timi hi ka rak i ruahmi le ka rak i tinhmi le ka rak halmi a si bak lo. Kei nih cun Jesuh ka dawt tuk ah amah Pathian ka duh ah Pathian nih a ka fialmi paohpaoh a ka dawt tukmi Bawipa a lungtonnak ding ca a si ahcun tiin ka rak tuah ka rak tuah ka rak tuah ka rak zulh ka rak zulh lengmang i a donghnak ahcun na rian chuak cang a ka ti. Ei law Bawipa ka chuak ko lai tiah ka ti. Ahohmanh nih hin sawmtu zong ka nei lo, sponsor zong ka nei lo, lahkhah zong kan pe fawn lo, holh zong ka thiam lo, degree zong ka nei fawn lo. Minung le kapin zo ahcun a zeitin man si khawh lomi dirhmun ka si. Nain na nupi zeitin na cawm lai, na fale zeitin na cawm lai, na inn man zeitin na pek lai, na bank ah tangka zanga te long um, holh zong na thiam lo, degree zong nei lo in Pathian in ka tuan timi cu na kal sual bak hi si tiin minung tampi nih an ka ti ko. Aman ko nan chimmi vialte nain ka nun ka thlentu a ka khamtu ka bawipa nin pei na rian chuah cang a ka ti caah pei amah lungton dingin a bia ka ngai ca ka chuak mi si. Khoika in ah tangka ra lai ka thei lo. Aho nih na kan sawm lai ti ka hngalh lo. Zei thong thar ah mi cu na va cawnpiak lai timi ka nei fawn rih lo. Piangthar ka thla sarih lawng si rih. Nain amah ka duh tuk ah amah Pathian lawng ka kawl i a hnu ka rak zulhmi si. Khuaruahhar. Nihin ni tiang minung pakhat sin hmanh ah fangkhat hmanh ka hal bal lo. Bawipa nih khuaruahhar lam a ka hruai. Bawipa nih khuaruahhar bakin a ka kawh auh ning tein ṭau in a lak dih ko. Thla fatin te inn man pek awk nei lo in ka um bal lo. Thawngṭha chim awk ngei lo in le mualpho ningzang in Bawipa nih rawl ei awk ngei lo in nihin tiang a kan chiah bal lo. 2013 June thla in thawk in atu tiang lakha ka lak lo. Pathian thawng hin a si. Thluachuah ka kawlmi si lo. Ka min larnak caah ti bantuk le tangka tampi ka neinak ca ti bantuk le hi bantuk in vawlei cungah khuakhan nu khuakhan ram kan kal khawhnak ca tiah ka rak kawl i ka rak i zuammi a si lo. Nain Pathian na kawl ahcun thluachuahnak nih an zulh dawi te lai. Cucaah Pathian tu kha duh deuh hna u sih. Hallelujah! Pathian a lung na tonter ahcun hnulei thluachuahnak pawl cu automatic bakin a ra hrimhrim. Zeicaah? An ser hlan in an sertu Pathian nih na chuah hlan in an dawt cia i thluachuah pek dingin khan a timh ciatu Bawipa a si. Hihi biatak a si. Cucaah thluachuah hmuh duh ah Pathian biak hlah. Thluachuah hmuh duh ah Khrih hnu zulh hlah. Dawtnak le biaktlak Pathian a si ca tu ah a kan dawtu a si ca tu ah amah Pathian duh ruangah Pathian a biami si ve cang hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah Pathian maw kan kawl lai thluachuah? Pathian maw a ṭha deuh thluachuah? Pathian na hmuh ahcun Pathian chungah thluachuahnak vialte a um dih. Vawlei cungah cawk khawh a si bak lomi a sunglawi bikmi cu kan Pathian i mithmai ṭha na cung i a tlangmi hi a si. Cu mithmai ṭha na cungah a tlang cang ahcun khuaruahhar Bawipa nih ṭau in a lak dih. Amak tu, amak tu. Tampi lakah pakhat te tati ka van khan manh lai. Bawipa nih mithmai ṭha peknak. Cucaah atu zong in crusade ka tuahnak tete ka kalnak tete ah ai dannak hi um zungzal. Tahchunhnak ah minung tam bik ti bantuk pawl, tuhlan he lo bak lo ti bantuk pawl a phunphun Pathian umpinak mithmai ṭha khi ka tong. Cucu ka minung sinak in si lo, ka halmi si lo, kai zuammi a si lo. Amah Pathian nih ṭau a lakmi a si. Cucaah tuzan i thawngṭha a ngaimi hi camera mi vialte na nunnak ah Pathian tu kawl ko. Nai chir lai lo. Pathian kutcak ṭhawnnak a lang chinchin te lai. Hallelujah. Pakhat cu Khrihfabu pakhat ah thawngṭha chim ding in home crusade bantuk a si. Cu tikah okay ka ra ko lai ka ti kan khua a si lo khua dang ah a si. Nain nan inn cu a bi tuk. Ka ra lai i minung tampi an ra lai ka theih cia ka ti. Cucaah biakinn ah va nawl law biakinn tu ah Khrihfabu min si lo nan biakinn te von kan hlan anmah biakinn si. Cuticun an van nawl pastor te le chairman te ṭuanvo ngeitu kha thaizing hmai zarh zarh nawl i tuah dingmi kha tu zarh lawng ah zarh khat dong kha ai duh cang cu an nawl tikah an phunghram ning ahcun a ngah lomi si a tlawm bik thlakhat cu ṭin in hal ding si an ti nain nan nih chungkhar hi nan tuah ahcun ti le nain an zai pa ko nain an kan hlanh ṭhiamṭhiam biakinn ah kan tuah an rak ra pah ngawt dih. An Khrihfabu he adang pawl an rak ra, bia an khat ṭhum thawngṭha an ngai. Cuticun nikhan chun he zan he cawnnak an tuah. Kan i hlawkpi tuk. Nain an pastor pa kha upa ngaimi siatar ngai cang. Hebrew le Greek bakin an holh tein Bible a let cuahmah mi si. Fim ngaimi si, paza si. American phan hi kum 30 dengmang si cangmi si. Cutikah an Khrihfabu i a rami paohpaoh hi khoika la siang na dih. Pathian rianṭuannak na service zeitluk a sau cang. Khrihfabu member pa na nei ti bantuk kha nek pungsan in khin a rak hal lengmang, a rak ti lengmang, amah kha fim fon tikah. Cuticun an Khrihfabu ah ka va kal i ka cawnpiak tikah a ra bak lo ni khat hman. Cawn ni li ni phan a rak kan chawnh. Kan inn ah van ra seh ti an thinphan cang. Tawin ngeimi pawl nih eze kan saya pa pa te cu cu bantuk kha bantuk kan pastor pan nak tuah te lai tiah, it's okay, poi lo, kan kal lai kan ti, kan kal. An inn ah kan phan. Midang pawl a rak hal tawn bantuk in ka kha man a ka hal lo. Cuticun bia sawsawh kan i ruah ṭi. Bia kan i ruah ṭinak nih hin thlarau minung ka sinak a thinlung ah fian si ṭheo lai, Bawipa nih rian ṭuan seh. Ṭin kai timi thla kan cam lai ti ah hin um rih, na ṭin kho rih lo ti a tho cang. Khan chungah a va lut. A va lut i keimah lawng thluachuah ham ka duh lo. Thluachuah kan pek ve lai. Israel ka kal lio i chiti ka cawngmi a um, kan tuih lai. Thla kan campiak lai a ti. Chiti a ka thuh, thla ka campiak, cu pinah thawhlawm laksawng tangka a ka pek rih. A ka zultu dang vialte an lau dih. Hi bantuk kan pastor pa nih a dang Pathian rianṭuan a hau pakhat hmanh a tuahmi kan hmuh bal lo a ti. An ra fatin te nek pungsan in khoika ra siang na kai, zei bantuk degree na nei cang, Pathian rianṭuan kum si ti bantuk lawng te atu nang tu cu si lo. Thla an campiak, chiti an thuh, tangka zong an pek chap rih, amak tuk e, kan ton bal lomi kan hmuh ko e an ti. Kan mitthli tla khan chungah ka va phan, thla ka cam, khup ka bil. Bawipa, na mithmai ṭha ka cungah na tlangter, kai lawm ti. Keimah ka si lo cucu. Pathian mithmai ṭha tangka in cawk khawh bak lomi si. Pathian nih a mithmai ṭha na cungah a tlangter ahcun rian na ṭuannak zongah na boss te nih an dawt khun te lai. Sianginn na kainak zongah khin hoi dang nakin na thiam deuh te lai. Cucu Pathian nih pekmi mithmai ṭha a si. Mah caah a thluachuah duh ah biakinn a rami, thluachuah duh ah Pathian a thangṭhatmi si hna lo usih. Pathian duh ruangah cuticun kan kal ahcun, Pathian na kawl ahcun thluachuahnak nih an zulh dawi te lai. Kan palhnak kan van i fian ahcun remhnak caah Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Thluachuah ṭihnung sinak a palinak cu thluachuah a tam chinchin ah hin rian zong a tam chin ve. Rian a tam ruangah Pathian caan pek khawh a si ti lo. Nai ralring bak a herhmi a si. Rian ka ti tikah zei bantuk rian maw? Atu hi family a ngeimi nih cun tangka tangka kawlmi company ṭuanmi rian maw, inn rian a si rih, Khrihfabu rian a si rih. Nu le bang hi cu inn rian ah hmanh ah khin nau um, rawl chun, inn thian, thil suk ai, inn rian hmanh ah a tam tuk cu. Inn rian a tam tuk ruangah na ṭuan tuk nak ah Pathian ca na pe kho ti lo. Hi tin ka von chim lai. Zei bantuk rian na ṭuan zong ah I don't care. Pathian ca na pek khawh ti lo ahcun thluachuah sal na tang cang. Thluachuah sal na tang cang. Fa pali na nei, na fa na zohnak ah Pathian caan pek na tlolh si ahcun na umtu ning a hmaan ti lo tinak si. Khrihfabu ah, Khrihfabu na zohkhenhnak ah Pathian caan pek na tlolh ahcun thluachuah sal na tang cang tinak a si. Cucaah thluachuah hmuh hi a ṭha tuk nain khatalei ah ralring awk a simi cu thluachuah sal tan lo ding khi nai ralring a hau. Cucaah hitin ka chim tawn, rian ṭuan ko nain rian sal i tangter hlah. Tangka kawl ko nain tangka sal tangter hlah. Chungkhar ngei ko nain chungkhar sal tangter hlah. Cuve bantuk Khrihfabu ah ṭuan ko, Khrihfabu sal tangter hlah. Ministry tuah ko nain ministry sal tangter hlah. Atu ah kei hi bantukin keimah pumpak ministry a um, kanmah The Grace Ministry a um, a dang tete ka tuahmi te pawl zong khualtlawnnak um chung khan ka nei ko. Nain hi vialte ka tuah ruang, ka ṭuan ruangah Pathian caan ka pek ti la lo ti a ngah lo. Vawlei cungah hin kanmah nakin a busy deuhmi cu Jesuh Khrih vawlei cungah a tlawnlen lio hi si. Zingka khuadei le cangka in mizaw pawl an ra. A pawngkam ah an kol peng minung tampi nih. Midang a rat lo hmanh ah zultu palei nih kha a um peng. Ai mat bal lo. Thawngṭha a chim mizaw a damter kha vialte kha Pathian a rian ṭuanmi a si. Pathian rian ṭuan timi le Pathian caan pek timi ai dang tuk. Mary le Martha bantuk a si. Hi tluk ai manh lo nain Jesuh nih Pathian caan pek a tlolh bal lo. A ṭial lawng kha von ṭial law zan nai mat tik tu ah na khan te va zoh te. Jesuh nih Pathian caan peknak tete pawl tampi lakah pathum lawng ka van chim lai. Number one, Mark a ngan pakhat relnak 35 ah khua dei hlan Mark a ngan pakhat relnak 35. Mark a ngan pakhat relnak 35. Khua a dei hlan ah Jesuh cu a tho i a ti. Amah te lawng in ramlak ah a va kal i thla a va cam ti kan hmuh. Cun Luke a ngan panga relnak 16 ah khualeng hmun na thiangnak hmun ah a kaltak tawn hna i thla a va cam tawn a ti. Thla cam tawn, a kaltak tawn timi cu a tuah tawnmi kha a si. Voikhat voihnih a si lo. Cun Luke a ngan paruk relnak 12 ah tlang cungah amah lawngte a kai i zan khuadei thla a cam a ti. Jesuh zan khuadei thla a camnak hmun tampi a um. An rak tlaih lai zan zongah Gethsemane dum chungah thla a cam peng timi kha kan hmuh. Jesuh zan khuadei a thlacamnak nun ka von zoh deuhdeuh ah kan daithlamnak kha a ka hngalhter chinchin. Cungnung bik Pathian Fapa Jesuh hmanh nih zan khuadei thla a cam ahcun a ṭhawng tukmi a si maw Jesuh hi? Khuachia a ṭhawl khawhmi, khuachia Paul nih a nawl ngaihmi a si nain Pathian caan pek a tlolh lo. Amah Jesuh hmanh in cu tluk in Pathian caan a pek ahcun nang le kei thadermi ca le bang hi cu caan kan pek deuh awk a si. Caan Pathian caan na pe lo deuhdeuh ahhin na thlarau a der deuhdeuh te lai. Thlarau le na der deuhdeuh ahhin tukforhnak in na caah a ngan chinchin te lai. Thil fate a si zongah na in tuar kho ti lai lo. Zei huaha lo zongah khin na in puan lai maw, na thinhung lai maw, na celh lai lo ka ti duhnak. Kha ve bantuk in Pathian caan na pek deuhdeuh ahcun na thlarau thazaang a ṭhawng lai i tukforhnak khan na caah a der te lai. Tukforhnak harnak buainak nganpi a ra zongah fawi tein na intuar khawh te lai. Cucaah Pathian caan pek a biapi tuk. Sile zeitin ah caan kan pek lai? Ṭha tein ṭi cia in tam hmat ko. Ni nifatin tein a hmunhma a caan zing ah maw chun ah maw zanlei maw zan ah maw ni chiar kan ti. Zeicaah a biapimi cu caan pek a herh. Si lo maw? Caan pek loin rawl chum khawh sama? Caan pek loin rawl ei khawh sama? Ai kei rawl einak ta caan ka nei bal lo ti um bal ma? Um bal lai e. A biapi ca pei taksa rawl ca kan ei bantukin na thlarau ca i a biapi tukmi a si ruangah Pathian caan pek ning kai mat bal lo na ti ahcun mihrut nunning cang a si i sullam neih lo nunning cang caan hman zia thiam lomi na si lai. Cucaah nikhat ah zei bantuk rian, zei bantuk ni, zei bantuk hmunhma a phan zongah na caan na zoh lai. Pathian caah caan thiah lai. Mah ruangah kei zong atu ah rian, rian ka ṭuan pah nan sinah thawngṭha ka chim. Zing pakua in zan pakua cheu pahra tiang te ko seh. Kai mat caan cu chun nazi pali in paruk kar ah aw lo le pum dih hnu ah maw aw lo le zingka ah maw pathum ah pakhat ka nupi ka fale ka chungkhar chawnh a hau. Cu pinah online in ka zohkhenhmi tete pawl maw an kan halmi tete pawl zong kha ka ministry kong zong kha um rih. Kai mat ve lo keimah le tawk te cu. Nain kai mat lo ti ruang i Pathian caan pek tlolh ning si lo. Kai thiahmi caan a si ahcun tahchunhnak zanlei ah te ko seh, zan ah cu ka ba tuk cang lai ca ka celh lo ka theih. Zingka le ka ba ka tho kho lo ka ti ca zanlei hi ṭha bia hoi te ko seh. Kai tinhmi caan ah cun zei bantuk minung nih an ka hal zongah kaa manh lo ka ti, ka el ko. Na si awk si ve. Appointment nan nei tikah tahchunhnak ah ha appointment na nei bal ko lai, mit appointment na nei bal ko lai, right? Cu bantuk appointment nan nei tikah hin cawni ka zing pahra ah khin na ha appointment kong na nei caah khin na hawi nih hin zaangfahnak te in ṭhial na ka bawm ta an ti ah hin kai mat lo na ti ko lai. Na hawi caah zei ruangah nai mat ti lo hika appointment kha kal nai tim ruang a si ko cu. Kha ve bantukin Pathian caah nai mat lonak ruang cu vawlei caah nai mat tuk ruang a si. Vawlei ah na buai tuk ahcun Pathian ca ca na nei lai lo. Cu ve bantukin Pathian ca na pek ahcun thil dang ca ca na nei ve ti lai lo. Mah caah nifatin tein a hmunhma thim, a caan thim, a ri khiah. A hmunhma ka ti tikah na ihnak khaan ah maw, nan center ah maw, na biakinn ah maw, na mawṭaw chungah maw, na duhnak hmunhma. Cun a caan zing ah maw, chun ah maw, zanlei ah maw, zan ah maw, a caan ṭha tein khiah. Cupinah minute 30 maw, nazi pakhat maw, minute 20 maw, ṭha tein i suai. Cun family ngeimi nan si ahcun chimh hna. Kan nu Pathian nih caan la kai tim. Minute 30 chung na hnawng ka pek hlah. Dih ko, nan fale zong kha Pathian caan hman caan pek hrimhrim awk nan si. Khai nun na nei hlan lo chung na chan chung zeitik hmanh ah nun thlennak puitlin cu na phan kho bal lai lo. Khanakin a fawi zong ka chimh lai. Pathian caan pek nun na nei hlan lo chung Pathian he naihniamnak hawikomhnak nan nei kho bal lai lo. Caan pek loin hawikomh ser khawh a si lo. Cucaah thluachuah a tam ruangah thluachuah ralring zia an thiam lo caah cheukhat cu inn rian si, company rian si, Khrihfabu rian si, ram le miphun an ti che, an caan kha hika tlawngpa cuka tlawngka hika tlawngpa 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 an von hman tuk nak ah Pathian ca a biapi bikmi ca an nei ti lo. Cucu na hngalh cang ahcun ralring pe kan duh i hmaizarh in hmaizarh ka ti tikah thaizing kip tu cawn ni thum ning thawk in inn kan ṭin tikah nan ṭin tikah nifatin tein a tlawm bik minute 30 tal hi cu Pathian caan pek ve ding ah kan sawm hna. A tlawm bik minute 30. Nikhat ah nazi 24 a um. Minute 30 cu chun nitlak nazi 24 chungah minute 30 tal Pathian caan pek a phu maw? Pek duh ahcun pek khawh si maw? Caan nan nei maw nei lo? Pek awk si maw? Na pek lai maw? Aw a van din deuh cang. Tlawmpal ah challenge kan tuah lai. 30 minute challenge. Cawn ni thum ni in thawk in okay? Thla kan cam ṭi lai, pum amnak kan nei lai. Zei ruangah a biapi mi cu kan ca kan pek hau. Va zoh law music biapi ah chiami nih music ca caan an pek. Siangkai biapi ah chiami nih siangkai na ca caan an pek. Tangka kawl biapi ah chiami nih tangka kawl na ca caan an pek. Kha ve bantuk Pathian nih na ca a biapi ahcun na Pathian ca caan pek hrimhrim awk a si. Hallelujah. A pe bal rih lomi na si ahcun minute 30 tein von thok ta phot rih ko. Khanak in cun ka ṭhum kho ve ti lo. Minute 30 timi cu zei ngai si lo cu chiakha ca le bang cu zungput voi khat ṭhut caan man si lo cu. Si cu chiakha pawl zungput an ṭhut an sau khawh ve ning cu. A nupi nu nih a rem pa lo le innka khan ai tiang. Don't sit too long in your office a ti. Na office ah sau tuk ṭhu hlah a ti cu. Sau ngai cu chiakha game na ni ka si lai cu. Alright, a donghnak bik A panganak ah cun thluachuah sal an tang tunai ka chim ciami kha si. Pathian caan pek khawh lo caah thluachuah sal an tang. Tangka sal tangmi, rian sal tangmi, chungkhar sal tangmi, miphun sal tangmi, Khrihfabu sal tangmi. Cheukhat hi Khrihfabu an i pek tuknak ah Pathian ca man caan an nei ti lo. Kha zong cu a ṭha lo. Balance tein kal zia thiam a hau. Cu balance kong zong hi zarhte ni ah kan chim te lai. Hi kan pum ah hin kan pum ah a thlum a herh, a kha a herh, a thor a herh, a al a herh, potassium tampi a herh dih. Na pum nih a herhmi vialte i ruang tein balance tein a kal ahhin na pum a ngan a dam ti a si. Ai kei cu a thlum ka duh tuk ti i a thlum lawngpi na ei ah zeidah cang khawh? Zun thlum na nei khawh, thisen thlum na nei khawh, zawtnak na nei khawh ka ti duhnak. Kei cu a kha ka duh bak lo ti ruang i a ngah lo. Na duh zongah duh lo zongah na pum nih a herhmi vialte ai ruang lawng ah khin na ngan a dam bantuk in na caan hmang ning zong kha pakhat ca lawng ah pek a ngah lo. Balance tein kal a hau. Hai zan lei zong ah khin hi Belas teng kalnak kong zong ah ka van langhter te lai. Idea na nei na nga kan caan kan pek a hau mi cu Pathian kan caan pek a hau. Nu le va kar caan pek hau. Fale caan pek hau. Khrihfabu caan pek hau. Rian kong ah caan pek hau. Hawikom caah caan pek hau. Pumpak caah caan pek hau rih. Kha vialte kha manage na tuah lo ahcun, time table na suai lo ahcun, Satan pa nih hin ti nangmah nakin vawlei cungah kum thong tampi a nung cangmi si caah a fim tuk i a zer tuk i zeitindah an hlen lai timi a thiam tuk. Hitin kan chimh lai. Na caan kha ṭha tein na uk lo, na control lo ahcun Satan nih an control piak te lai. Mah ruangah minung tampi tu ah hin Pathian caah caan an nei lo si cu. Thla kan cam hna lai kan ti tikah ai kai manh lo ti. Rawl ulnak salo le thawngṭha ngaihnak ca kai manh lo, caan ka nei lo a timi an tam tuk. Zei ruangah caan nan nei lo exactly? Satan in pei na caan an fir piakmi nan thei lo cu. Mifir cu fir awkah, thah awkah, hrawh awkah a ra ti. Minung tampi nan theih lomi an caan kha Satan hin ai theih lo zong te an in fir piakmi kha. Cucaah pei Pathian ca caan na nei lo, thlacamnak ca caan na nei lo, Bible relnak ca caan na nei lo, a biapi tukmi vawlei cung i na nu le va ca man i caan ngei lomi an tam tuk cang. Nu le va ziah caan kan pe bal lo. Sutung lo siapa aw kan um ṭi peng ko cu te hlah. Hiti te nu le va na kan hal tuah lai. Rawl ei pa i bia nan i ruah ṭi mi ti bantuk pawl, i pa i lai ding i bia nan i ruah ṭi ti bantuk, dawr kal pa i bia nan i ruah ṭi mi cu lan cung lu win piora a si kha kha cu. Kha bantuk si loin nungak tlangval lio bantuk tein caan dang te i pek i i deih bantuk tein siarem tein von ṭhu i bia nan i ruah ti lo na kum zeizat thla zeizat dah a rau cang. Van ruah ma nuva hna maw? Rianṭuan pah, rawl chumh pah, rawl ei pah, dawr kal pah, biakinn kal pah, hrawnghrang lawng bia nan i ruah cang. A dang te nuva kar lam ah caan nan nei ti lo hi. Caan nan i pe ti lo ca hin nan pahnih kar ah nan i tlaihchannak zong a zor pah cang cu. An kal tak lo mi na van ṭha va le na. Si cu Laipa le pawl wa ma cu kong pawl cu zarteni tu ah kan cawnpiak ṭhan dih ko lai. Atu cu trailer bantukin tlawmpal ka van langhter bia a si. Mino pawl an seihmui sa ngai cang rua. Alright. Cucaah kan caan Satan nih kan i theih hngalh lo lei in a kan fir piak caah khan Bawipa caah caan ngei lo, nuva caah caan ngei lo, fale caah caan ngei lo, cheukhat le bang cu Khrihfabu zongah an i tel kho lo. Zei le zei si maw kan tuah lengmang na tuah lengmang thei lah. Zingka na thawh kan zan i ṭhan tiang cu i mat maw tiah le nai mat fawn lo. Na tuahmi ngaingai von zual le zei ngai chuah um fawn lo. Nai hel lengmang na tuah lengmang ve ko. Zaangfah ngai te na si. Khakha mihrut caan hmang ning a si. Mah ruangah pe Efesa von ṭial ta u. Efesa a ngan pali Efesa ngan panga relnak 15 in relnak 17 kara. Efesa ngan panga relnak 15 in relnak 17 kara. Nan nun caan hi ṭha tein i zoh u a ti. Atu kan caan hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmumi paohpaoh kha ṭha tein hmang i zuam u. Mihrut bantukin um ti hlah a ti. Mifim bantukin um u, hrut ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi kha tuah khawh i zuam u a ti. Caan ṭha na neimi paoh kha ṭha tein hmang i zuam timi cu caan ṭha ṭha tein hmang timi cu Pathian duhning tein hmailei ca i kan ca i ṭhahnem santlai dingmi le a biapimi ca i caan kan pek kha a si. Atu cu minung tampi cu zei huaha lo kan caan pawl a kal lengmang i hiti ka van chim man lai. Cheukhat nutung pawl nan fel tuk nain na innchungkhar caah caan pek loin inn rian caah caan na pek. Ai dannak ka van chim ta lai. Rawl chum inn thianh a hau ko, thil suk a herh. Tuah hlah kan ti lo. Nain kha vialte kha vialte na tuahnak ah na fapa, na fale, na vapa caan pek na tlolh cang. Cucaah kei nih hi ka chim tawn. Inn rian na ṭuan tuk i fawi zong in thil na suk ruang i na fale caan na pek khawh lonak sa in cun fale caan pek ruangah thil suk man lo kha ka duh deuh ka ti. Cutin ka ti caah thil su hlah ti lo kan ti duhnak si lo maw? Amah le caan te kha atu cu von zoh law Lai nu hi nan fel tuk nak ah mihi dih in mihi ka tuah lai timi hi order te na chiah cia dih cu. Mah cu chungah Pathian caah caan pek ai tel lo. Vale caah caan pek ai tel lo. Fale he fale caan pek ka ti tikah nau um rawl pek thil thlen kha kha ka chimmi si lo. A dang te bakin fale caan pek kong. Well, family kong tu zarte ni ca chia ko usih law cuti cu kan hla tuk lai maw? Cucaah caan pek a herh i kan caan control a hau. Na caan manage na tuah lo ahcun Satan nih hin an in manage piak te lai, an in uk piak lai i Bawipa caah caan ngei loin rian sal ah na tang sual lai. A donghnak bik paruknak tu cu thluachuah ṭihnung sinak cu cuticun Pathian caan an pek khawh lo caah Pathian nih an i hla chin chin i thlarau lei ah an der chin chin i harnak phunphun an tong. Hitin ka van chimh lai. Pathian caan pek khawh lomi minung paohpaoh an nun ah a ngat bak lo dingmi, a ton bak dingmi pakhat kan chim lai. Pakhat lawng si lo, a si bak lai dingmi. Cucu problems and pain. Buainak le fahnak hi a nunnak ah a tong peng te lai. One problem another. Hi buainak dih hnu ah buainak dang a ra chap te lai. Voi tampi na tong cang ko lai. Buainak ka ti tikah hin a nganpi lo si lo maw, innchungkhar zongah fale an duh ning kha phun dang. Cuticun a dang pakhat a ra ṭhan. Motor a rawk hoi. Motor kha a van tlamtlin hnu ah khan ti kha a tlamtling hoi lo. Cu kong ah a pakhat hnu pakhat kha piattana i a rak chap lengmang i thawchuah caan man ngei ti loin cuticun fahnak phun khat hnu phun khat a ra lengmang. Mah ca na nunnak ah piattana pakhat hnu pakhat, fahnak phun khat hnu phun khat a ra lengmang i tuchun kan cawnpiak bantukin lunglawm nun man na nei lo si ahcun hihi warning a si. Sign pakhat a si. Pathian nih nai hlat cang tinak a si. Biakinn kal lengmang ruangah Pathian i naih ti hlah ruah lai ci. Cheukhat cu biakinn an rat ah Pathian he hawikom an tuah lo. Khrihfabu rian an rak ṭuan. Ai dang tuk maw cucu. Khrihfabu rian an rak ṭuan. Atu hi chun ni tlak nan sinah Pathian a rian ka ṭuan. Atu hi thawngṭha ka chim, a rian ka ṭuan. Amah caan ka pekmi si lo hihi. Amah Pathian caan ka pekmi cu a dang tein khan a si. Mah ca pe Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu Matthai a ngan paruk relnak paruk ah le Matthai a ngan paruk relnak 18 ah thla nan cam tikah nangmah pakhat tein khaan chungah lut, innka khar khum law cutin cun Pathian le nangmah pahnih kar te lawng in thla cam a ti. A thli tein na tuahmi hmuh khawh lo thil na tuahmi Pathian nih thluachuah an pek tikah langngang in an pek te lai ti. Hallelujah. Jesuh zong Pathian caan pek a tlolh lo bantukin kanmah zong Pathian caan pek a hau bak ve. Cucaah thluachuah sal nan taan nak hnga lo le thluachuah ṭihnung a simi chungin ralring zia a thiammi le thluachuahnak in Pathian tu a duh deuhmi, Pathian tu a kawl deuhmi, Pathian tu a tlaihchanmi nan sin hnga Bawipa nih fiannak le thluachuahnak in pe ko hna seh. A dang pawl cu thaizing ah kan peh ṭhan hna lai. Bawipa nih lam in hruai chin seh. Kan dihlak kan dir lai. Musician pawl zaangfahnak te hmunhma van kan lak piak ta law nan computer van lak ko law a hram thok i kan sakmi hla pakhat te tuzan cu kan sak lai. Mai chiat. Jesuh Roma daba chado mingala mashiba timi thangṭhatnak hla kan sak ṭi lai i zei ruangah a vel thawngin hi vialte thluachuah kan co si lo maw? Musician pawl hmunhma an lak lio ah hi zong van ṭhial te ko maw? An lak lio ah a dang ai manmi vialte kha na mit von chin law anmah kha zo ti hlah. Ka aw lawng kha von ngai cang law tuzan i kan theih bantuk tein Pathian in an dawt tuk caah hin thluachuah pakhat hnu pakhat an in peknak a ruang cu a thluachuahnak pi lawng kha co ding in an duh piakmi si lo. Amah Pathian bak kha a cotu, amah Pathian he khan hawikom si dingah Pathian nih lungsaunak in thluachuah an in pek. Tlangval pa nih nungak nu te a helh bantuk tein a si. Cucu na fiang cang ahcun, oh Bawipa, Thluachuah pei ka rak kawl lengmang sual. Nangmah nakin thluachuahnak pei ka rak tlaihchan sualmi. Kei nih kan biakinn na nawl ngaih kai timi cu thluachuah hmuh duh ah pei ka rak si sual. Ka palh bak Bawipa ka ngaithiam. Thluachuahnak nakin nangmah kan duh deuh ko tiah kan dihlak in kan palhnak Bawipa hmai kan phuang lai. Kan sualnak ngaithiam kan nawl lai i Bawipa na vel thong lawnglawng a si. Kan dawt tuk ko e tiah thla kan cam lai i worship leader pawl in la kan hruai te ko lai maw? Kan dihlak te thlacam ṭina ngei hna usih. Hallelujah, cungnung bik Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Bawipa na cungah kai lawm. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Bawipa thluachuah phunphun na kan pek. Cu thluachuah na kan peknak cu na kan pekmi a thluachuahnak pi lawng kha Bawipa co ding ah si lo thluachuah pektu nangmah he hawikom ṭi tlawnlen ṭi in kal hlan dingin na kan duhsak piakmi a si. Maw ka Bawipa ka Pathian tu zan caan ah hin nangmah nakin thluachuahnak kan rak duh deuh sualmi kan palnak kan ngaithiam. Nangmah nakin thluachuah hnu ah kan kawl sualmi kan palnak vialte kan ngaithiam law Bawipa tu zan i kan sining le kan palnak vialte na kan hngalhter caah kan i lawm. Nangmah tu a duhmi thluachuahnak nakin Jesuh Khrih tu a dawtmi Bawipa kan siter law hi vawlei cungah hin nangmah hlei in zeidang thil dang vialte duh ti lomi nun ah kan thlen piak ko sawh tiah zaangfahnak kan i nawl ko. Na vel hi kan caah a ṭha. Bawipa kai lawm. Thank you. le nau na voikhat in thla kan cam ṭi ṭhan na lai i Pathian vel, Pathian dawtnak a thar in rel ṭhan na usilaw Bawipa ka cungah na ṭha tuk hringhran i ca kai lawm e. Ka palnak ka sualnak ka sining na ka hngalhter i dawtnak in lam na ka hruai ca kai lawm tiin Pathian cung i kan lunglawmhnak vialte kan dihlak in langhter ṭhan hna usilaw Jesuh Khrih an dawttu na dawtnak langhternak ah thlacam ṭinak kan nei ṭi ṭhan lai i thluachuah pektu kha cungah rak kai piak dingah kan sawm hna. Kan dihlak in thlacam ṭi ṭhan hna usih. Hallelujah cungnung bik Bawipa ka Pathian. Bawipa na kan dawt tuk caah kai lawm. Fapa neihchun te pek siangin na kan dawt. Nunnak pek siangin na kan dawt. Misual kan si nain thluachuah pek tla kan si lo nain kan phu kan tawk lo chim kan ngai lo nain Bawipa na kan dawt ṭhiamṭhiam i nihin tiangin an liam in a liammi na vel le na thluachuahnak nih lam na kan hruai caah kan i lawm. Nunnak na kan pe, damnak na kan pe, kan tlau cuahmah lio zongah na kan kawl ṭhan i Bawipa kan sining kan philh i nangmah philh riangmang in saram bantukin kan nun zong ah hin Bawipa atu tiang in lam na kan hruai caah kan i lawm. Bawipa nangmah thawng lawng lawng. Bawipa kai lawm. Na kan dawtnak hi khuaruahhar in a thuk i a ngan i a kau zia. Bawipa a thar in tuzan caan ah na kan theihter ṭhan caah kan i lawm. Na dawtnak a ngan tuk hringhran. Na vel khuaruahhar in a hleice hi na fanu le na fapa le CMC member cungah na ṭha khun. Bawipa mi ram ah miphun dang hna sinah lam na kan hruai thluachuah Bawipa na kan pekmi cu tutan khem ah hin a thar in Bawipa kan sining zei bantuk minung kan si awk si timi na kan fiantermi vialte caah kan i lawm. Bawipa na kan dawtnak cungah Bawipa kan i lawm. Amen. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngalh khawh lo, man pek khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A dih a dong ti um lo. A dih a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa kan nunnak hram. Tuzan caan ah thinlung tak tein Pathian a thangṭhat i a biathiang ai hrawm i a sinah thlaza a cem i hlathiang a sami Pathian dawtmi fanu fapa nan dihlak cungah thumkomh Pathian pakhat Pa Fa Thiang Thlarau sin a rami dawtnak velngeihnak a thiangmi hawikomhnak hna cu atu zungzal tiang dong loin hmun caam cin ko seh.